Fáilte mhór go bPáirc Manguard anseo i nDroichead Nua, Contae Chill Dara do Bhabhta 3 de Chraobh Shinsir TG4. Inniu beidh Cill Dara ag tabhairt aghaidh ar fhoireann Bhaile Átha Cliath agus iad ag lorg an bhua chun fanacht sa chraobh i mbliana. Tá cluiche amháin imeartha ag an dá fhoireann go dtí so sa chraobh le Baile Átha Cliath buachtaint go maith ar Mhaigh Eo agus ar an dtaobh eile chaill Cill Dara i gcoinne Mhaigh Eo an tseachtain seo imigh tharainn. Beidh brú anois ar Chill Dara an cluiche seo a bhuachtaint inniu agus fanacht sa chraobh. Caithfimid súil anois ar fhoireann baile anseo agus fhoireann Diane O'Hora atá ag dul chun páirce. Tosnaíonn Anna Dunlea istigh sa chúl dóibh tráthnóna le Aoife Clifford lasmuigh di ag caitheamh geansaí uimhir 3. Tá Lara Gilbert, Ruth Sargent agus Lauren Murtagh le chéile sa líne leathchúil inniu. Tosnaíonn Grace Clifford, captaen an fhoireann, amuigh i lár na páirce taobh le Claire Sullivan. Chun tosaigh chomh maith, ag féachaint isteach ar an líne lánthosach, tosnaíonn Ellen Dowling agus Róisín Byrne sna cúinní agus tá athrú déanach déanta acu ar imeall na cearnóige, tosnóidh Niamh Farrelly agus geansaí uimhir a 20 ar a dhrom aici. Ag féachaint ar fhoireann Bhaile Átha Cliath anseo agus fhoireann Mick Bohan, tosnaíonn Abby Shiels sa chúl tráthnóna le Leah Caffrey agus Niamh Crowley sna cúinní acu. Tá Sinéad Goldrick arís thar ais sa líne leathchúil taobh le Martha Byrne agus Lauren McGee. Is amuigh i lár na páirce tosnaíonn Jennifer Dunne agus Orla Nolan le chéile. Tá captaen an fhoireann gan dabht Carla Rowe ag tosnú ar an ndaichead slat agus chun tosaigh tá Hannah Tyrrell istigh sa chúinne agus athrú déanach déanta aige Mick Bohan anseo tráthnóna. Tosnaíonn uimhir a 22 istigh sa chúinne, sin í Niamh Donlon. An dhá fhoireann ag téamh suas anseo agus lá ana-dheas chun caide thuas anseo i gCill Dara. Tá teas ana-dheas inniu, cúpla duine imithe go dtí an tráigh is dócha ach, bhuel, na daoine atá tar éis teacht isteach anseo tráthnóna, beidh siad ag súil le cluiche mór anseo idir an dhá fhoireann anseo. Cill Dara, bhuel, caithfidh siad buachtaint chun fanacht sa chraobh nó beidh siad ag imirt sa chluiche dícháilithe i gceann coicíse. Bhuel, do Bhaile Átha Cliath, tá's acu go bhfuil siad ag dul tríd go dtí na cluichí ceathrú ceannais ach caithfidh siad an bua a dh'fháilt anseo chun a bheith ag baile sa chéad bhabhta eile. Agus Cill Dara amuigh ansan, cúpla pictiúr á thógaint amuigh ansan go fóill, an réiteoir amuigh i lár na páirce, téamh suas déanta aige, sin Paul McCaughey, tá sé amuigh i lár na páirce chomh maith ansan agus, bhuel, an fear a bheidh ar an dtaobhlíne tráthnóna ná Barry Redmond chomh maith agus sinn ag súil leis an gcluiche seo agus, bhuel, bhí an bheirt acu seo ag imirt i gcoinne a chéile ansan cúpla seachtain ó shin agus bhí bua mór ag Bleá Cliath sa chluiche san. Chuir Bleá Cliath 4, 15 in airde sa chluiche san is Cill Dara, bhuel, 2, 4 an lá san a bhí acu ar chlár na scór ach, bhuel, na scóranna móra á cur suas aige Bhleá Cliath I gCraobh Laighean i mbliana, bhí 4, 15 curtha suas acu i gcoinne Chill Dara, 5, 19 i gcoinne Contae Laoise, 5, 13 i gcoinne an Mhí agus arís i gcluiche ceannais ansan Cúige Laighean, bhuel, bhí 3, 17 curtha in airde acu an lá san. Agus, bhuel, ar an dtaobh eile do Chill Dara, bhuel, bhí cluiche deacair acu san i gcoinne Mhaigh Eo, 2, 15 le 0, 5 an lá san agus, bhuel, an bua ag teastáil inniu uathu, níl aon dabht faoi san, caithfidh siad an mbua a dh'fháilt san fanacht sa chraobh agus an réiteoir anois ag rá leis an dhá fhoireann a bheith prapáil anso d'Amhrán na bhFiann. Agus ní fada uainn an chaitheamh in airde anso i bPáirc Manguard anso i nDroichead Nua, Contae Chill Dara. 'S amhrán na bhFiann seinnte anseo i bPáirc Manguard anseo i Droichead Nua, Contae Chill Dara agus gach aon rud socair anseo, an pháirc ag féachaint go haoibhinn agus bhfuil gach aon rud réidh anseo agus réiteoir amuigh i lár na páirce Paul McCaughey chun an liathróid a chaitheamh in airde anseo agus bhuel cluiche mór don fhoireann baile anseo Chill Dara caithfidh siad an bua a dh'fháilt chun fanacht sa chraobh nó beidh siad ag imirt sa chluiche dícháilithe agus bhuel Cluiche mór dóibh tar éis teacht suas ón ghrád idirmheánach anuraidh. Beidh siad ag súil an bua a dh'fháilt anseo ach beidh jab mór acu an bua a dh'fháilt ar seaimpíní na hÉireann na bliana seo caite agus seaimpíní Craobh Laighean arís i mbliana, Baile Átha Cliath. Tá siad ag imirt go hiontach ar fad agus ní mórán dos na cluichí a chailleann siad siúd agus, bhuel, an cluiche a bhí acu Cúpla seachtain ó shin, bhuel, chuireadar scór mór millteach suas, Baile Átha Cliath 4, 15 agus, bhuel, cúpla duine a bhí ag scríobh sna páipéirí inniu, bhíodar ag rá go mbeadh an scór céanna á chur suas inniu ach caithfidh Cill Dara rud éigin a dhéanamh chun stop a chur leis sin anseo tráthnóna nó beidh siad ag imirt sa chluiche dícháilithe i gceann coicís. Féachaint ar fhoireann Bhaile Átha Cliath, athrú déanach déanta ansan aige Mick Bohan. Tosnaíonn Niamh Donnellan istigh sa chúinne ag caitheamh geansaí uimhir a 22 in áit Kate Sullivan ach is cosúil go mbeidh sí siúd ag imirt sna cúlaithe agus go dtiocfaidh Olwen Carey amach i dtreo lár na páirce agus brúfaidh siad Orla Nolan suas líne amháin ansan do Chill Dara. Athrú amháin déanta acu san ar imeall na cearnóige. Níl Aoife Rhatigan ag imirt tráthnóna agus bhuel sí Niamh Farrelly a bheidh istigh ansan ag caitheamh geansaí uimhir a 20. Ag féachaint timpeall na páirce anso, ní dóigh liom, bhuel, sé cím uimhir a 22 imeacht siar ansan. Tá Niamh Donnellan imithe siar ansan sna cúlaithe cheana féin, níl sí ag fanacht in aon chor agus cífimid cé atá imithe isteach sa líne lántosach, is é uimhir a 12, Nicole Owens atá imithe isteach ansan ar imeall na cearnóige ag Baile Átha Cliath. Cífimid an bhfuil aon athrú eile á dhéanamh acu anois anso agus gach aon rud réidh, an réiteoir ullamh chun an liathróid a chaitheamh in airde agus sinn ag súil le cluiche mór anso. Gach aon rud réidh anois is an uaireadóir ullamh ag an réiteoir agus away linn anso sa chluiche seo. Cluiche ana-thábhachtach don fhoireann baile anso is ea é seo. Agus an chéad seilbh anois ag Bleá Cliath anso, Jennifer Dunne imeacht ar an ionsaí. Is Róisín Byrne ag triail an liathróid a dh'fháilt thar n-ais uaithi agus déanta go maith aige Byrne an liathróid sin a dh'fháilt agus anois is féidir le Cill Dara rud éigin a dhéanamh anso. Tá spás acu imeacht suas na páirce cóngarach don seastán agus slua maith bailithe isteach ansan chomh maith agus arís Cill Dara, an liathróid fós acu, an ceann san seolta isteach an spota ana-dhainséarach. Bhí súncín beag sa drom ansan, cheapas fhéinig. Ní dúirt an réiteoir an lae inniu faic in aon chor. Is Bleá Cliath anois ag teacht ar an bhfrithionsaí anso. Sinéad Goldrick amuigh i lár na páirce, ar ais go dtí Niamh Donnellan agus anois Bleá Cliath ag stiúradh na himeartha anso agus, bhuel, imreoirí Chill Dara ag titim siar. Triail stop a chur leis an liathróid tapaidh sin isteach dtí'n líne lántosach. Jennifer Dunne a chuir bróig leis sin ach an ceann san buaite thar ais aige Cill Dara ansan aige Ruth Sargent go bhfuil sé sin fachta agus smachtaithe ansan aige Róisín Byrne. Tá sí fós ag triail an liathróid seo a dh'fháilt is déanta go maith aige é sin a dh'fháilt is anois tá cabhair ag teacht ós na cúlaithe anso agus an cabhair ag teacht ó Ruth Sargent agus trasna na páirce arís siad Cill Dara anois ag imirt go maith anso sa chéad neomat. Beidh siad ana-shásta leis an tús athá curtha leis an gcluiche seo acu. Ceann mór millteach seolta isteach ansan. An mbeidh an brat bán imeacht in airde? Ní bheidh. An ceann san curtha ar fóraoil ansan acu. Ach, bhuel, tá siad ag cruthú anso luath sa chluiche seo. Tá brú anois á chur ar an gcic amach anso. Cím uimhir a 7 ansan, Lauren Murtagh imithe suas na páirce. Ceann ana-dheas seolta amach ansan ach lámh curtha leis sin aige Róisín Byrne agus seilbh fachta thar n-ais aige Lauren Murtagh agus síos tríd an lár anois atá Cill Dara agus tá spás aimsithe anois anso aige Ellen Dowling. Cad a dhéanfaidh Ellen leis seo? An ceann san seolta isteach agus thairis an dtrasnán ansan aige Ellen. Bhí sé sin ag féachaint dainséarach ansan do Bhleá Cliath. Scór maith fachta ansan aige Ellen Dowling ón gcic amach san. Abby Shields anois amach gearradh leis an gcic amach san. Déanta go maith aici. An liathróid sin a dh'fháilt amach as bhuel Bleá Cliath anois imeacht ar an bhfrithionsaí. Má tháimid anois Olwen Carey ag iompú na liathróide suas na páirce cén rogha a bheidh aici? An féidir leo liathróid a scaoileadh isteach? Sinéad Goldrick anois. An sprioc ná an líne lánthosach sin. Tá siad ag fanacht istigh. Tá Hannah Tyrrell istigh ar imeall na cearnóige acu. Beidh siad ag lorg liathróid le cur isteach ansan i gceann soicind amháin. Seilbh anois aige Caoimhe O'Connor, 45 méadar amach ón mbáide. Réiteoir ag rá leanúint ar aghaidh, ní raibh aon chic saor ansan. Carla Rowe, captaen an fhoireann, na scóranna móra á chur suas aige Carla Rowe sa chraobh i mbliana, 4, 13 curtha suas aici siúd agus tá sí ag cruthú fadhbanna anois anso dos na cosantóirí. Cad a gheobhaidh Bleá Cliath amach as an ionsaí seo? Pointe amháin fachta aige Cill Dara go fóillín ach, bhuel, an féidir le Cill Dara stop a chur leis an liathróid seo? Hannah Tyrrell ón spota céanna a bhíonn sí i gcónaí, an ceann san á crochadh go maith agus thairis an dtrasnán. Agus scór fachta aige uimhir 13 ansan do Bhaile Átha Cliath agus sinn ag féachaint síos ar an gclog ansan, 2 neomat go leith caite ar an gclog ach ceann fachta ansan aige Hannah Tyrrell ón imirt agus ceann ana-dheas fachta aige Baile Átha Cliath ansan. Sin bhuel, an beirt uimhir 13 amuigh ar an bpáirc tar éis na scóranna a dh'fháilt go dtí so sa chluiche seo. Is ana-thús leis an gcluiche seo, rudaí ag imeacht go maith don dhá fhoireann. Tá siad ag iompú na liathróide ana-thapaidh ar fad. Is deas é sin a fheiscint. Is arís is cóir leighis á chur ar duine dos na himreoirí istigh ansan do Chill Dara anois is an liathróid istigh ag an mbáireoir Anna Dunlea. Is í fad amach na páirce anso. Féachann siad na liosta agus na nótaí a bhí scaoilte amach agam anso Carla Rowe, bhuel 4, 13 go fóill sa chraobh is mór an méid é sin agus taobh thiar de ar na scóranna Hannah Tyrrell 0, 14, bhuel is féidir 0, 15 anois a scríobh síos ansan di. An scóranna á dh'fháilt aige Bhaile Átha Cliath i mbliana. Agus anois an cic amach le teacht istigh ansan aige Anna Dunlea agus bhuel Bleá Cliath cuireann siad brú mór ar an gcic amach agus an féidir leo an seilbh a thógaint amach anois ós na cúlaithe anso, cúpla duine ag rith i dtreo an liathróid anso, an ceann san crochta amach i dtreo an taobh líne anso, bhfuil an iomarca curtha ar an liathróid san tá agus liathróid fachta aige Mick Bohan ar an dtaobh líne, ní féidir le Mick an cic taobh líne sin a thógaint ach is féidir le Lauren McGee é a thógaint isteach sa lár arís ar aghaidh Bhleá Cliath, Martha Byrne anois ag caitheamh geansaí uimhir a sé inniu. Lauren McGee amach chun cinn, cic saor ansan, riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir agus, bhuel, beidh cic saor anso ag Bhaile Átha Cliath. Bhí sé sin cuíosach ard ansan ó chosantóirí Chill Dara agus an réiteoir ag rá, sin é an spota, tóg ón áit san é. Tá Baile Átha Cliath imithe tapaidh anso, ní hé sin an cic is fearr a chur isteach. sa líne lánthosach san. Glanta suas aige Aoife Clifford, Aoife Clifford a bhí ag imirt thíos ansan i gCorcaigh le cúpla bliain agus, bhuel, sí aistrithe suas anso go Cill Dara 2 bhliain ó shin. Anois Lauren Murtagh amach go dtí an taobhlíne anso, luath sa, faor anois anso ag tosaithe Chill Dara luath sa chluiche seo. Déanta maith aige Ellen Dowling ansan, an liathróid sin a chur chun cinn agus, bhuel, cuma dainséarach anois ar so do cosantóirí Bhaile Átha Cliath anso. Cé a gheobhaidh seilbh? É fós aige Cill Dara ansan, ceann san curtha isteach ansan. Tá contúirt ag baint leis seo. Beidh Abby Shields ann chun é sin a ghlanadh suas ach déanta go maith ansan aige Abby Shields an liathróid sin a ghlanadh suas. Ach Bleá Cliath anois, bhuel, tá cúpla rogha tugtha aige Cill Dara go fóill sa chluiche seo. Tá mé ag féachaint síos ar an gclog, nach mór 5 neomataí caite. Bhíodar isteach, imeacht isteach ansan chun báide a dh'fháilt. Bhí cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan. Cúpla coiscéim sa bhreis tógtha ansan aige Nicole Owens ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor. An ceann san seolta isteach i dtreo Carla Rowe. Cad a dhéanfaidh Carla anso? Tá dainséar ag baint leis seo. Tá sí imeacht isteach i dtreo an bháide. Scaoilfidh sí féig. Bhfuil scór eile fachta aici? Tá. Beidh an brat bán imeacht in airde. Scór ana-dheas fachta ansan aige captaen an fhoireann. Gan dabht, féachaint síos ar an gclog, 5 neomataí caite. 2, 1. Ach cic amach le teacht anso ón mbáireoir ach, bhuel, bhíos ag caint ansan i mbealach cúpla coiscéim a bhí tógtha ansan ach níl lucht leanta Chill Dara róshásta laistíos dom anso. Ach, bhuel, sí Anna Donnelly anois leis an gcic amach, an ceann deireanach curtha thairis an taobh líne aici, caithfidh sí bheith níos cruinne leis seo agus cic saor ansan géillte amuigh i lár na páirce aige Jennifer Dunne. Bhí Cill Dara imeacht leis an gcic amach ansan. Isteach sa lár anois, beidh an seilbh ag an réiteoir ansan. Anois Grace Clifford, captaen an fhoireann, ag tógaint an cic saor seo. An féidir le Cill Dara imeacht suas na páirce, triúr fágtha chun cinn acu. Anois Grace, ní bhfuil aon lorg liathróide anseo, caithfidh sí é seo a chiceáil anois nó beidh an réiteoir á chaitheamh in airde. An ceann san seolta isteach i spota dainséarach ansan i dtreo Tríona Duggan. É fachta aige Tríona anois. Is Cill Dara anseo ag imirt go hiontach agus suas na páirce le uimhir 2 ansan. Fiona Fiona Troutt amach suas na páirce ansan. Agus, bhuel, seilbh fós aige Cill Dara, tugtha sin amach arís is, bhuel, beirt curtha isteach sa líne lánthosach anois acu, Cím Claire Sullivan imithe suas na páirce ansin agus, bhuel, Ruth Sargent amuigh i lár na páirce agus ag béicigh isteach anseo atá lucht bainistíochta Chill Dara, an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo imeall na cearnóige is éalaithe isteach arís anseo. Sé bean atá ag imirt istigh sa chúinne, bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán aici? Tá. Ag uimhir 15 ansan, Róisín Byrne, déanta go maith ansan aici an scór sin a dh'fháilt agus sinn ag druidim i dtreo 7 neomataí caite sa chluiche seo agus, bhuel, táimid ar comhscór anso. 2 scór an taobh. Abby Shields leis an gcic amach. Bhfuil brú á chur ar an gcic amach anois anseo? Tá. Raghaidh sí gairid. Agus an sprioc aimsithe ansan i dtreo Leah Caffrey istigh sa chúinne. Agus, bhuel, cic saor. Bhí sé sin ró-ard, a dúirt an réiteoir tráthnóna. Anois Caffrey ag tógaint an cic saor so raghaidh sí siar dtí'n mbáireoir, Abby Shields. Bhuel, gheobhaidh sí an liathróid ar ais arís agus an féidir le Cill Dara stop a chur léi? Ag teamhair léi amach leis an liathróid ansan, an réiteoir ag scaoileadh leis. Sinéad Goldrick anois ar sheilbh na liathróide. Seasta ar an líne 45 is í ag teamhair léi suas na páirce. Cic pas tugtha ansan aici ach bhí sé sin liobarnach is salach go maith. É fachta thar n-ais arís aige Cill Dara is seolta isteach sa chúinne i dtreo Róisín Byrne. Róisín Byrne ag déanamh go maith. An liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais an bhfuil? Déanta go maith aige Cill Dara an liathróid sin a dh'fháilt. Anois tá siad ag imirt ar faor anois anso. Uimhir 13, Ellen Dowling. Tá sí seo ag cruthú fadhbanna go dtí so do cosantóirí Bhaile Átha Cliath. Ceann mór millteach seolta isteach ansan. Cad a dhéanfaidh Cill Dara amach as seo? An féidir leo ceann a dh'fháilt leis an dorn? Mbeidh an brat bán imeacht in airde? Ní dóigh liom go mbeidh agus an tarna ceann curtha ar strae aige Cill Dara anso. Ach tá an modh díreach sin ag oibriú dóibh. An liathróid díreach isteach i dtreo an líne. An líne leathchosaint istigh ansan, níl siad ag iompú na liathróide go maith do Bhaile Átha Cliath go dtí so. Tá an liathróid imeacht isteach is ag cruthú fadhbanna ach suas na páirce le Baile Átha Cliath ní féidir a bheith faire ar aon rud eile nuair a bhíonn an liathróid ag Baile Átha Cliath. Téann siad ana-thapaidh ar fad i dtreo na sprice thíos ar an taobh eile na páirce. Tá siad fós imeacht suas. Seo chugainn an lánchúlaí, Alwyn Carey, agus bhuel í ag imirt amuigh i lár na páirce is dóigh liom tráthnóna mar thosnaigh Niamh Donnell istigh sa chúinne agus raghaidh Alwyn Carey amach i dtreo lár na páirce agus Cill Dara anois, an liathróid fachta thar n-ais arís acu. Sin é an ceathrú babhta an liathróid caillte ag Baile Átha Cliath anois sa chéad hocht neomataí sa chluiche seo. An spás á aimsiú anois aige cosantóirí Chill Dara anseo. Fiona Troutt thall ar taobh eile na páirce uainn anseo sa bhosca tráchtaireachta. Raghaidh sí isteach sa lár i dtreo an bean atá ag imirt istigh sa chúinne. Sin í Ellen Dowling. Ellen Dowling. Bhfuil seilbh fachta aige Ellen arís? Níl. Cosantóirí Bhaile Átha Cliath ag déanamh go maith ansan stop a chur léi. Níl seilbh na liathróide fachta fós acu. Ach an liathróid a rá An réiteoir a rá ansan go raibh lámh leagtha ar an liathróid ansan is ní féidir é sin a dhéanamh agus beidh deis anois aige Bhaile Átha Cliath socrú síos píosa beag eile. Agus bhuel Leah Caffrey ag tógaint an cic saor sin arís is cóir na gaoithe anois aige. Féachaint síos ar an brat thíos ag an mbun an chúinne anseo agus bhuel. An ghaoth anois ag séideadh le Bhleá Cliath sa chéad leath, beidh Cill Dara ana-shásta leis an tús seo. Jennifer Dunne amuigh i lár na páirce. Is í ag imeacht ar an ruathar aonair anseo. Í ana-thapaidh ar fad nuair a théann sí isteach i dtreo an mbáide agus ana-dheacair stop a chur léi. Ana-láidir chomh maith. An tseilbh anois ag an bean atá ag imirt istigh mar lántosaí inniu dóibh, Niamh Hetherton. Niamh Hetherton ag scaoileadh fén sprioc á dhóint ar sin aici. Bhuel, an mbeidh an brat bán ag imeacht in airde? Ní dóigh liom go mbeidh. An ceann san curtha ar strae ansan aige Niamh Hetherton. An chéad ceann curtha ar strae. aige Bhleá Cliath sa chluiche seo agus brú anois á chur ar an gcic amach an líne leathchúil sin do Lauren McGee, Martha Byrne agus Sinéad Goldrick sáite suas na páirce anseo chun stop a chur le Cill Dara teacht amach leis an liathróid ach creidiúint a thabhairt do Chill Dara, tá siad ag iompú na liathróide. Níl aon straidhn in aon chor anois ag teacht amach anseo. Trasna i dtreo Anna Dunlea. Agus arís an bean eile atá ag imirt istigh sa chúinne ansan, Fiona Trout, an-chuid de liathróid feicthe aige Fiona sa chluiche seo. Agus arís caithfear a bheith cúramach anois thiar ansan. Na cosantóirí, bhuel, Bleá Cliath anois ag fanacht dóibh. Tá siad ag feitheamh ar an líne 45 agus gheobhaidh siad cúpla iarracht anois an liathróid a dh'fháilt thar n-ais uathu. Cill Dara anois i dtreo an 45 ansan agus bhuel tite chun talún istigh ansan ná uimhir 10 Tríona Duggan. Is gortú éigint ag cur isteach ar Tríona ansan. B'é an glúin nó an alt nó rud éigin chas sí ansan ana-thapaidh ar fad agus bhuel chuaigh sí síos ar an dtalamh. Agus bhuel, cím amuigh ansan Mick Bohan amuigh ar an bpáirc anseo agus bhuel, Barry Redmond ag imeacht ag caint leis is ag rá leis níl aon chead a bheith amuigh ar an bpáirc. Tá an riail sin imithe. Agus fós cóir leighis á chur ar Tríona Duggan anseo do Chill Dara agus Bleá Cliath bailithe isteach i lár na páirce ansan. Níl cuma rómhaith anois anseo ar Tríona Duggan, í sínte ar an dtalamh ansan agus, bhuel, thosnaigh sí an cluiche seo an-mhaith ar fad, í féin agus Ellen Dowling agus Róisín Byrne, sin í an triúr atá ag stiúradh na liathróide do Chill Dara anseo luath sa chluiche seo. Féachaint síos ar an gclog, cheapas go mbeadh stop curtha leis an gclog sin thíos ansan sa chúinne ach níl go fóillín. Tá sí, á, caithfear Tríona Duggan a thógaint amach. Tá sí á thógaint amach anois anseo, an bhfuil drochghortú anois uirthi. Agus bhuel, is beidh tionchar anois ar sin ar an imirt mar is an-imreoir í seo. Agus Cill Dara, lucht bainistíochta Chill Dara thíos ansan ar an líne, ag imeacht ag caint lena chéile. Diane O'Horan is Brian Noonan, Barbara Delaney thíos ansan ag caint lena chéile. Caithfidh siad cinneadh éigint a dhéanamh anois anseo mar dúirt Dúradh go gcaithfeadh Tríona Duggan a thógaint amach as an imirt. Agus uimhir 19, sí Mia Doherty a bheidh ag teacht isteach anois anseo do Chill Dara agus, bhuel, is mór an chailliúint í Tríona Duggan ansan amuigh ar an gcliathán dóibh. Mia Doherty anois ag teacht isteach. Agus anois seo chugainn isteach. Geansaí uimhir 19 á chaitheamh ag Mia Doherty. Raghaidh sí isteach ansan ar an gcliathán do Chill Dara. Tríona Duggan ag teacht amach as bhuel. Níl cuma róshásta in aon chor uirthi. Ní maith léi é sin a fheiscint. Tús an-mhaith curtha leis an gcluiche ag Cill Dara. Sin ar comhscór anseo. 2 scór an taobh. Leis an réiteoir ansan, ullamh chun an cluiche a thosnú arís. Cuirfear cúpla neomat leis an chéad leath anseo, bí cinnte de. Bhí stop ansan trí nó ceithre neomataí againn. Agus, bhuel, Paul McCaughey ansan chun an liathróid a chaitheamh in airde. Jennifer Dunne istigh ansan taobh le Neasa Dooley. Caithfear an liathróid in airde. Jennifer Dunne imeacht in airde. Ana-dheacair an liathróid a dh'fháilt ach déanta go maith ansan aige Dooley an liathróid sin a dh'fháilt. Is cic saor géillte ansan aige Jennifer Dunne. Sin é an tarna ceann anois aige Jennifer Dunne. Caithfidh sí bheith cúramach. Anois Dooley ag tógaint an cic san. Siar ar aghaidh Cill Dara arís. Is iad compordach go maith ar an liathróid. Ana-chreidiúint dóibh. Cúpla cluiche cruaidh imeartha go dtí so i gCraobh Laighean acu agus i gcoinne Contae Mhaigh Eo ach iad ag imirt go hiontach ar fad anseo sa chéad leath. Ceann san seolta isteach i dtreo an láir ansan agus Ruth Sargent imeacht ar an ionsaí. É fachta arís aige Cill Dara anseo. Contúirt ag baint leis seo. Tá gach éinne ag teacht le luas anseo. Na himreoirí ag teacht le luas is go bhfuil Bleá Cliath ag féachaint orthu ag teacht isteach. Ellen Dowling anois, an scaoilfidh sí fén sprioc? Ní dhéanfaidh. Imeacht tríd an lár anseo, beirt curtha uaithi ansan aici. Caithfidh, caithfidh sí cinneadh éigint anois a dhéanamh anseo agus, bhuel, cúpla coiscéim tógtha ansan aici agus é caillte ansan. Bhí mí-ádh ag baint leis sin aige Ellen Dowling, ní raibh aon rogha aici, ní raibh aon imreoir ag teacht chúithi chun an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais uaithi agus anois Carla Rowe amach suas na páirce anseo. Ceann san seolta isteach i dtreo Nicole Owens a bhí ag imirt istigh sa líne lánthosach. Triúr mór istigh ansan aige Bleá Cliath, ceann le imeacht isteach ansan leis an deasóig. Bhí an t-ádh ag baint leis an liathróid san. Cad déarfaidh an réiteoir linn anseo? Déarfaidh an réiteoir rud éigint. Cic saor géillte ansan ab é. Cheapas go mbeadh riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir ansan ach ní raibh. Ach beidh cic saor anois aige Hannah Tyrrell chun an scór seo a chur thairis an dtrasnán más féidir léi. Sin i dtitim i dtreo leath sí tríd an chéad leath ach cuirfear trí nó ceithre neomataí leis an gcluiche seo, bí cinnte de. Anois Hannah Tyrrell ag socrú síos. An féidir léi an ceann seo a chur thairis an dtrasnán? Níl éinne istigh ar an líne ag an mbáireoir. Níl éinne istigh ar an líne go fóill. Hannah Tyrrell anois an-chruinn go deo ós na ciceanna saora. Leis na blianta, is féidir léi é seo a chur thairis an dtrasnán agus an méid san déanta gan aon straon in aon chor ag Hannah Tyrrell atá ag imirt istigh sa chúinne do Bhaile Átha Cliath arís i mbliana agus 15 neomataí caite ar an gclog againn ach níos mó is dócha tar éis an stopadh sin a bhí ag Tríona Duggan í a thógaint amach as an bpáirc ansan Mia Doherty tar éis teacht isteach. Agus an ceann san buailte amach ansan i dtreo Sinéad Goldrick cé a gheobhaidh seilbh anseo? Bhfuil sé sin faighte aige Cill Dara? Tá. Déanta go maith aige Cill Dara arís na liathróid sin a dh'fháilt. Seo chugainn an bean atá ag imirt amuigh i lár na páirce. B'é Grace Clifford arís ag iompú na liathróide. Mia Doherty í díreach tar éis teacht isteach. Cad a dhéanfaidh sí? An ceann san seolta isteach sa chúinne ansan aici ach an ceann san buaite thar n-ais ag Bleá Cliath go saoráideach go maith ansan acu. Trasna ar aghaidh siad, Orla Nolan amuigh i lár na páirce anois. Cad a dhéanfaidh sí? An ceann san curtha chun cinn aici. Sinéad Goldrick fós ag imirt chun tosaigh. Bhí gortú ag cur isteach uirthi. D'fhan sí thuas ann. Ach cic saor eile géillte ansan aige Bhleá Cliath. Is an réiteoir ag rá cúpla coiscéim eile a thógaint ansan. Chuir Bleá Cliath stop leis an cic saor san. Ag lorg liathróid fada anois, an ceann san seolta isteach i dtreo an líne lánthosach, déanta go maith ansan, istigh ansan ag an lánchúlaí. Bhí an t-ádh le Bhleá Cliath ansan an babhta san. Ach cúpla, cúpla cic pas is gach aon rud eile imeacht ar strae ar Bhleá Cliath anso inniu. Is ceann eile curtha ar strae ansan aige Mia Doherty ach é faighte thar n-ais ansan aige Lauren Murtagh. Raghaidh sí isteach sa lár arís agus captaen an fhoireann anois ag stiúradh agus ag rá leo tabhair dom an liathróid. Raghadsa chun cinn. Grace Clifford isteach sa lár i dtreo Ruth Sargent. Ruth, imeacht leis an bhróig i dtreo an chliatháin. An iomarca curtha ar an liathróid san amach ansan i dtreo Lara Gilbert. Agus Bleá Cliath anois imeacht ar an bhfrithionsaí. Hannah Tyrrell fágtha istigh lena haonar. Níl aon eile istigh aige Bleá Cliath ach duine amháin. Ach é faighte thar n-ais arís aige Cill Dara ach, bhuel, ag léimt síos ar an liathróid ansan. Ní féidir é sin a dhéanamh. Ach, bhuel, Bleá Cliath amuigh i lár na páirce anois. Raghaidh siad trasna Nicole Owens ag tógaint é seo. Sinéad Goldrick, níl éinne faire in aon chor uirthi. Chím uimhir 4, Niamh Crowley, imithe isteach ansan sa líne lánthosach aige Bleá Cliath mar ní raibh éinne istigh acu. É faighte anois aige Crowley, cóngarach don dtaobhlíne. Sinn ag féachaint síos ar an gclog, 17 neomataí caite sa chluiche seo. Hannah Tyrrell, triailt an cois clé sin a dh'fháilt ag obair arís ach déanta maith ansan aige Aoife Clifford stop a chur léi. Aoife Clifford ag déanamh go maith stop a chur le Hannah Tyrrell ansan. Liathróid curtha amach anseo arís. É faighte ansan aige Donlan. Trasna arís. Is Lauren McGee anois triailt luas éigin a chur isteach sa ghluaiseacht anseo. Nicole Owens. An féidir le Nicole Owens seilbh éigint agus scór a dh'fháilt anseo? Leis an deasóig. 20 slat amach ón mbáide. Bhfuil sé sin cruinn? Tá sé cruinn. Agus beidh an brat bán imeacht in airde. Scór maith faighte aige Bleá Cliath ansan. 3 scór faighte ón imirt anois aige Bleá Cliath. Ceann amháin ós na ciceanna saora sin eile ó bhróig Hannah Tyrrell. Ruth Sargent ag déanamh go maith an cic amach sin a dh'fháilt agus, bhuel, Cill Dara arís imeacht ar an ionsaí anseo. Caithfear duine éigint eile a chur chun tosaigh is dócha. Agus é faighte thar n-ais aige Bleá Cliath. Cuma dainséarach anois ar seo. Suas na páirce leo, cosantóirí Chill Dara ag titim siar agus an ceann sin imithe isteach. Bhfuil siad tar éis éalú isteach anseo Bleá Cliath? Cad déarfaidh an réiteoir? Ní déarfaidh sé faic ach é glanta ansan aige Cill Dara. Bhí an t-ádh leo an babhta san. Agus anois Cill Dara ag cur luas leis an imirt. Cóngarach don seastán anseo. Is iad amach suas na páirce sin í Neasa Dooley. Neasa Dooley ag féachaint chun cinn. Agus, bhuel, réiteoir ag rá, bhí stracadh eile ansan. Bhí ceann eile ansan aige Jennifer Dunne. Caithfidh sí bheith cúramach nó beidh an réiteoir imeacht i mbun cainte. Tá an leabhar amuigh aige. Ach beidh cic saor aige Cill Dara anseo ag féachaint chun cinn. Is imithe siar atá siad i dtreo Grace Clifford, ceann tógtha tapaidh acu. Grace ag féachaint chun cinn, bhfuil éinne ag rith istigh? Rith amháin déanta ansan ach an sprioc aimsithe ansan acu arís. An bean atá ag imirt istigh ansan sa chúinne ag cruthú fadhbanna do cosantóirí anseo Bhaile Átha Cliath. Scaoilfidh sé fé scór anseo. Bhí sé sin cuíosach déanach ansan ach iarracht ansan Róisín Byrne curtha ar strae ansan. Sin é an tríú ceann curtha ar strae ansan aige Cill Dara. Ní dúirt an réiteoir in aon chor go raibh cic saor ansan ach Diane O'Hora a rá leis go raibh. Cheap sí fhéinig go mbeadh cic saor ansan ach an réiteoir a rá ní raibh faic ann. Sin ag féachaint síos ar an clár scór anseo siad 20 neomataí nach mór caite. Bhí briseadh beag againn trí nó ceithre neomataí ansan tar éis gortú Tríona Duggan. Cuirfidh an réiteoir é sin leis an gclog gan dabht. Agus Abby Shields anois an liathróid aige Abby í féachaint amach anseo chun an cic amach seo a thógaint is Cill Dara bhuel titithe siar anseo don gcic amach seo. Agus bhuel gortú eile á chur isteach ar duine de na himreoirí amuigh ansan. Sin an tarna babhta go bhfuilimid stoptha anois anseo i bPáirc Mangyard tráthnóna le drochghortú. Agus imreoir amháin caillte ansan aige Cill Dara. Beidh siad ag súil. Beidh siad ag súil. Anois an cic amach atá á thógaint aige Abby Shields anois anseo, an ceann san déanta go maith aici. Amach i dtreo an taobhlíne arís ar aghaidh Bhaile Átha Cliath arís. Suas na páirce arís, cóngarach don seastán, Lauren McGee, luas á teacht ós na cosantóirí anois anseo. Sin í an bean a tháinig isteach ó tús na himeartha ansan, Niamh Donlan. Niamh Donlan cóngarach anois do Lauren McGee. An féidir le Lauren McGee scór a dh'fháilt? Í breá ábalta scór a dh'fháilt. Ceann mór lascálta isteach ansan aici ach buafaidh an liathróid an rás san agus ceann eile curtha amú ansan aige Baile Átha Cliath. Sin an tarna ceann go dtí so sa chluiche seo. 0-4 le 0-2 anseo i bPáirc Mangyard anseo i nDroichead Nua, Co. Chill Dara. Beidh Cill Dara sásta go maith leis seo. Beidh siad sásta leis an tús sa chluiche seo. Anna Donnelly, raghaidh sí fada leis an gcic amach i dtreo an taobhlíne anseo. Cé bhuafaidh an rás? An liathróid san ag preabadh ard sa spéir ach déanta go maith ansan aige Martha Byrne, an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Caoimhe O'Connor ag gearradh tríd anseo, luas leis an mbean seo, 3 bháide sa chraobh fachta go dtí seo, beidh báide eile anois le teacht anseo ach an ceann san tite ar an dtalamh ansan i dtreo Nicole Owens ach an réiteoir ag rá go raibh bróig istigh ansan agus beidh cic saor eile aige Hannah Tyrrell anseo chun an bearna sin a dh'osclú píosa beag anois mar 0-4 go dtí seo curtha suas aige Baile Átha Cliath. 0-2 sin eile aige Cill Dara. Ach is cosúil go mbeidh 0-5 curtha suas ar chlár an scóir anseo againn. Iad breá ábalta na scóranna sin a dh'fháilt Baile Átha Cliath nuair a théann siad chun cinn. 2 neomat is 20 nach mór caite anseo. Anna Tyrrell anois socraithe síos leis an gciotóig, an aon dearúd in aon chor. Tá sé déanta 1,000 babhta aici. Sin an tríú scór anois fachta aige Hannah Tyrrell. Uimhir 13 ar a dhrom aici. Dhá chic saor agus ceann amháin ón imirt aimsithe aici. Anois an cic amach anois aige Anna Donnelly. Chaill Cill Dara an cic amach deireanach san. Agus fuair Bleá Cliath scór amach as is arís, an ceann san buaite aige Bleá Cliath arís. Is Niamh Hetherton istigh ar imeall na cearnóige agus níor chuaigh an liathróid isteach tapaidh a dhóthaint in aon chor. Nicole Owens trasna na páirce arís agus arís cé bhuafaidh é seo? É déanta go maith ansan aige Cill Dara an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Is Lauren McGee anois as bhuel bean amháin tar éis éalú isteach ansan b'í Orla Nolan a bhí istigh ansan is an ceann san bhuel féachaint go maith a bhfuil tá ceann eile aimsithe ansan acu. Yeah, Orla Nolan ceann eile do Bhleá Cliath an cic amach sin. Bhuel fadhbanna anois leis an gcic amach mar an dhá cheann deireanach aimsithe ansan aige Bleá Cliath is a dhá cheann curtha thairis an dtrasnán acu. Caithfidh Cill Dara anois a bheith cúramach anseo, bearna oscailte ag Bleá Cliath, na ceithre scór chun cinn. Mia Doherty amuigh i dtreo an taobhlíne, sin í an sprioc, ach buafaidh an liathróid an rás an mbuafaidh, déanfaidh. Ach Cill Dara anois i dtrioblóid beag anseo. Sinéad Goldrick ag imeacht ar an ionsaí. Arís isteach i dtreo an lár anseo. Cuma dainséarach anois ar Niamh Donlan anseo. Niamh Donlan ag cur bróig leis seo agus ceann eile curtha thairis an dtrasnán acu. Caithfidh anois Cill Dara a bheith cúramach anseo. Mar a bhí luaite ansan bhíodar ag imirt go maith sa chluiche seo ach, bhuel, in achar 5 nóimeat anseo, ceithre scór as a chéile tugtha ansan aige Baile Átha Cliath agus 0-7 le 0-2. Is ceann gearr tógtha ag Cill Dara ansan, is déanta go maith acu an cic amach sin a thógaint. Is cím bean amháin thiar ansan ag caitheamh geansaí uimhir 13, Ellen Dowling. Í siúd a bhíonn ag imirt chun tosaigh ach í imithe siar ansan chun smacht éigin a dh'fháilt ar an liathróid agus siar dtí'n mbáireoir a raghaidh siad, Anna Donnelly. Leis an gcic pas anseo amach i dtreo Mia Doherty, preabfaidh an liathróid seo, caithfidh Mia bheith cúramach, cóngarach don dtaobhlíne arís. Brú á chur anois ar Mia anseo ach déanta go maith aici, isteach i dtreo Aoife Clifford. Mar a bhí luaite ansan agam, bean a bhí ag imirt i gCorcaigh trí dhá bhliain ó shin agus bhí soncín eile ansan ag Nicole Owens ansan ach, bhuel, ciúnóidh sé sin síos an imirt píosa beag agus réiteoir imeacht i mbun scríobh arís amuigh ansan. Beirt nó triúr ag Bleá Cliath anois ar cóngarach don cárta buí a déarfainn anseo ag an réiteoir imeacht i mbun cainte leo. Agus anois Aoife Clifford an liathróid anseo aici. Tá sí gairid anseo i dtreo Lauren Murtagh. Seo chugainn anois Cill Dara imeacht ar an ionsaí. Thosnaíodar an cluiche seo an-mhaith ar fad ar fad ach déarfaidh an réiteoir siar leat ansan. Aoife Clifford anois, Aoife Clifford chun é seo a thógaint. Bhí Aoife, Grace Clifford, ba cheart dom a rá, Aoife, níl aon gaol in aon chor lena chéile an bheirt acu. Róisín Byrne anois imeacht ar an ionsaí. Níl éinne fágtha istigh aige Cill Dara. Caithfidh siad an liathróid seo a rith agus rith atá siad. Ruth Sargent, bhfuil sé fachta aici? Níl. Glanta suas arís ansan aige Bhleá Cliath. Jennifer Dunne thiar ansan chun cabhair a thabhairt dos na cosantóirí agus Lauren McGee anois ag lorg an taobh líne anseo. É fachta acu. Carla Rowe titithe siar ansan chun an liathróid a dh'fháilt. Sinéad Goldrick, raghaidh sí isteach sa lár arís anseo. Bhí stracadh ansan ach céard a déarfaidh an réiteoir? Riail an bhuntáiste in úsáid aige. Ba cheart don creidiúint a thabhairt don réiteoir. Sin é an cinneadh ceart. Is maith le gach éinne é sin a dh'fheiscint. Lauren McGee agus seilbh amuigh i lár na páirce aici. Grace Clifford ag triail stop a chur léi. An ceann san imithe isteach sa chúinne. Bhfuil sé smachtaithe istigh ansan ag an lántosaí? Tá. Niamh Hetherton. Níl éinne cóngarach do Niamh. Scaoilfidh sí fén sprioc anseo ach an ceann san seolta idir an dhá pholla istigh ansan agus scór eile aimsithe ag Bhleá Cliath. 0-8 anois anseo sa chéad leath acu agus, bhuel, cúig neomataí is 20 caite againn ar an gclog. Anna Donnelly anois chun an cic amach sin a thógaint, brú á chur ar an gcic amach ag Bleá Cliath, tá siad ag leanúint na himreoirí agus, bhuel, an ceann san seolta amach anseo i dtreo bean atá ag imirt ar an slat Dooley ach é fachta ansan arís ag Sinéad Goldrick, rudaí ag oscailt suas anseo ach déanta go maith ansan, níl an liathróid tite isteach ansan is cuirfear stop ansan ar an líne ansan leis ach ní bheidh faic le déanamh ag Carla Rowe ach an liathróid sin a chur isteach sa chúl, an báide aimsithe ag Carla Rowe do Bhleá Cliath, an cúigiú bháide ó tús Craobh Laighean fachta aici sa chraobh. Anois, cuma compordach anois ar scóranna do Bhleá Cliath. Bhuel, Cill Dara, beidh siad díomách leis sin. Chuir Anna Donnelly stop ana-dheas leis an liathróid san ach bhí mí-ádh ag baint leis mar thit an liathróid cóngarach do Carla Rowe agus ní raibh faic le déanamh aici ach an bhróig a chur leis agus isteach sa chúl. Agus anois cuma na maitheasa ar chlár na scór do lucht leanta Bhleá Cliath. 1-8 le 0-2 agus cic amach eile tógtha amach i dtreo lár na páirce is é arís fachta ansan ag Niamh Donnellan agus Lauren McGee. Is cuma dainséarach anois ar Bhleá Cliath. Tá an bróig curtha síos anois acu. Jennifer Dunne imeacht ar an ionsaí isteach i spota dainséarach anois anseo. Caithfidh cosantóirí Chill Dara a bheith cúramach anseo. Bhí cúpla iarracht chun an liathróid sin a fháil thar n-ais ach é fachta ansan arís, a dúirt an réiteoir, is ní féidir é sin a dhéanamh. Agus tiocfaidh Carla Rowe anall anois chun é seo a thógaint agus scór eile a dh'fháilt. Is rudaí socraithe síos anois anseo arís sé sin báide sin an féidir le an féidir le Carla Rowe ceann seo a chur thairis an dtrasnán agus bhuel 1-9 a chur suas agus sinn ag druidim i dtreo leath am is dócha go bhfuil 5 neomat eile le caitheamh anseo againn bhróig curtha leis an liathróid san agus gan aon dabht in aon chor an sprioc aimsithe ansan ag Carla Rowe dhá scór as a chéile anois fachta aici Agus ag féachaint síos ar an gclog, nach mór ocht neomataí fichead caite ar an gclog, agus bhuel, Bleá Cliath compordach go maith. Thosnaigh Cill Dara an-láidir sa chluiche seo. Bhíomar ag féachaint ar 2-2 ar chlár na scór ar feadh tamaillín ach anois féach ar chlár na scór. 1, 9 le 0, 2 agus bhuel praiseach á dhéanamh ag an gcic amach anseo. Bleá Cliath chun scrios ar fad a dhéanamh do Sinéad Goldrick an socróidh sí síos chun scór a dh'fháilt. Rachaidh sí isteach sa lár arís, Jennifer Dunne. Breá ábalta scór a dh'fháil chomh maith. Cabhair anois ag teacht ó Lauren McGee anseo. Í imeacht ana-láidir ar fad le luas. Scaoilfidh sí fén sprioc agus bhuel ceann eile fachta aici. Tá an sprioc arís aimsithe ansan ag Lauren McGee do Bhleá Cliath agus anois an bhróig curtha síos acu agus na scóranna imeacht thairis an dtrasnán. 1-10 anois le 0-2 agus sinn ag druidim i dtreo leath am. Hannah Donnelly istigh ansan sa bháide ach bhuel, caithfear féachaint ar na líne os a chomhair chomh maith. Caithfidh siad san an liathróid a lorg chomh maith. Thosnaíodar an-mhaith ar fad leis an gcic amach ó cúpla neomat anuas tá siad imithe ciúin. Rith á dhéanamh anois aige Grace Clifford, captaen an fhoireann, agus raghaidh sí gairid amach i dtreo Grace ansan ach níl éinne ag lorg chun smacht a chur ar an liathróid seo. Seo chugainn Niamh Hetherton imeacht i dtreo an bháide, scaoilfidh sé fén bháide anseo, cuirfidh sé dorn leis seo agus ceann eile fachta istigh ansan ag Bleá Cliath. Agus scrios ar fad á dhéanamh anseo agus an tarna ceann fachta aige Carla Rowe. Níl aon stop in aon chor le Baile Átha Cliath anseo sa chéad leath. Agus, bhuel, beidh Mick Bohan ag imeacht isteach ag leath-am. Beidh cuma ana-shásta air mar tá 2-10 curtha suas anseo sa chéad leath acu. Ón paiste 20 neomataí, féachaint síos ar na nótaí anseo, nuair a chuaigh an clog i dtreo 20 neomataí bhí Bleá Cliath socair sa chluiche seo. Agus ceann eile tógtha amach ansan ag an mbáireoir. Ach Cill Dara anois, luas imithe amach as an imirt acu. Caithfidh siad rud éigin eile a dhéanamh anois anseo, bheifeá ag cuimhneamh sa darna leath chun an bearna sin a laghdú píosa beag. Seilbh aige Lauren Murt anois is í tite ar an dtalamh ansan, cuirfear brú anois ar Lauren anseo. Ceann san tapa tapaidh ansan. Seo chugainn uimhir 19 ansan, Mia Doherty, tháinig sí isteach ansan. Tháinig sí isteach ansan in áit Tríona Duggan. Grace Clifford anois chun an cic seo a thógaint. Brú anois ar Chill Dara an liathróid a chur chun cinn anseo. Ag imirt suas na páirce anseo níl aon rogha aici. É fachta arís ansan. Istigh ansan b'é Ruth Sargent a bhí ag lorg na liathróide, ní hea. Sé uimhir 9 ansan Claire Sullivan, an liathróid fachta thar n-ais aige Claire arís anso agus suas na páirce le Claire ansan. Niamh Hetherton ag triail stop a chur léi. Is Fiona Troutt chomh maith ag iompú na liathróide agus bean an slat Neasa Dooley. Caithfidh Cill Dara anois scór a dh'fháilt anso roimis leath am, bheifeá cosúil. Cad déarfaidh an réiteoir ansan? Cic saor eile. Géillte anso agus bheifeá ag súil i gcluiche compordach mar seo. 2, 10 curtha suas aige Bleá Cliath sa chéad leath. An-chuid ualach dos na ciceanna saora á dhéanamh ansan ag an réiteoir amuigh i lár na páirce. Sin ag féachaint chun cinn anso, sí Grace Clifford ar an liathróid anso, Cill Dara ag lorg an liathróid fada sin a chur isteach, an mí-ádh ag baint leis sin. Is é fachta thar n-ais arís aige Bleá Cliath, is iad amuigh i lár na páirce anois, is iad ag imeacht chun cinn. Cuma dainséarach anois ar seo, Jennifer Dunne ag iompú na liathróide agus, bhuel, sí Caoimhe O'Connor, tá trí bháide fachta aige Caoimhe O'Connor sa chraobh, bhfuil an ceathrú ceann le teacht is ana-shábháilt istigh ansan ag an mbáireoir, Anna Dunlea, ana-chreidiúint don mbáireoir, dhein sí go hiontach ar fad ansan stop a chur le Caoimhe O'Connor, cruinn díreach roimis leath am is tabharfaidh sé sin spreagadh dos na himreoirí eile timpeall uirthi. Mia Doherty anois ag socrú síos anseo, caithfidh Mia a bheith cúramach. Bhí an réiteoir ag cuimhneamh ansan cúpla coiscéim a thabhairt ansan ach ní dúirt sé faic in aon chor. Isteach sa lár anois ar aghaidh Cill Dara, caithfidh siad a bheith píosa beag níos tapúla ag iompú na liathróide. Cosantóirí Bhaile Átha Cliath ag titim siar. Seo chugainn an bean a thosnaigh an cluiche an-mhaith ar fad, Ellen Dowling. Isteach sa chúinne i dtreo Róisín Byrne, an bean atá ag imirt le uimhir 15 ar a dhrom aici. Pas láimhe isteach in áit dainséarach anois. Cuirfear bróig leis an gceann seo. An féidir leo rud éigin a dh'fháilt amach as an liathróid so? Ní féidir mar bhí Stracadh nó tarraingt déanta ansan, a dúirt an réiteoir. Agus beidh cic saor anois aige Cill Dara anso. Féachaint síos ar an gclog. Táimid imithe isteach san am cúitimh gortuithe anso agus beidh trí neomataí is dócha nó ceithre neomataí, ní cuireadh suas. Ní dúradh faic linn anso sa bhosca tráchtaireachta mar cé mhéad neomat a bheadh againn. Ach beidh seilbh anois aige Róisín Byrne chun scór a dh'fháilt anso. Í seasta 30 slat amach ón mbáide. Cóir na gaoithe aige Bleá Cliath sa chéad leath. Ní dóigh liom go gcuirfidh sé isteach uirthi. Róisín Byrne anois ag scaoileadh fé. Bhfuil a dhóthain de sin aici? Tá. Bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán? Tá siad ag féachaint ar a chéile ansan. Tá sé an ceann sin curtha thairis an dtrasnán agus, bhuel, ní féidir liom a rá go raibh sé sin ag teastáil uathu mar tá siad faoi bhrú anso amuigh ar an bpáirc. 2, 10 le 0, 3. Sin dhá neomataí isteach in am cúitimh gortuithe anso. Am deise sa chéad leath. Abby Shiels leis an gcic amach anso. Beidh sí amach i dtreo an taobhlíne anso. Preabfaidh an liathróid so ard sa spéir. Cé a gheobhaidh seilbh? Cóngarach don dtaobhlíne é. Fachta ansan ag an bean istigh sa chúinne, Niamh Crowley. Grace Clifford ag stracadh ansan. Ach seilbh anois aige Bleá Cliath. Beidh seilbh aige Jennifer Dunne. Is iad fós ag lorg na scóranna anso. Níl aon rogha aige Jennifer Dunne anso, an bhfuil? Í ag féachaint chun cinn, an ceann san seolta isteach sa chúinne ansan aici. Raghaidh Hannah Tyrrell in airde don gceann san, ní raghaidh, tá sé fachta aige Hetherton istigh. Cuma dainséarach anois ar seo, más féidir le Nicole Owens pas láimhe eile a thógaint anso. Niamh Hetherton leis an chiotóig thairis an dtrasnán, ceann eile fachta aige Bhaile Átha Cliath, cruinn díreach roimis leath am. Ceann ana-dheas aimsithe ansan acu, oibrithe suas na páirce go hiontach acu. Ceann liathróid fada isteach sa chúinne, Joe Hetherton, pas láimhe tapaidh i dtreo Nicole Owens, thug sí ar ais di é agus thairis an dtrasnán. Agus beidh cic amach anois eile aige Anna Dunlea. Raghaidh sí gairid ansan i dtreo Claire Sullivan. É fachta anois aici. Féachann síos ar an gclog. Ní chuirfidh an réiteoir mórán eile leis anso. Bhí dhá stop againn, cúpla gortú sa chéad leath. Gortú curtha isteach ar Tríona Duggan ansan. Ach beidh seilbh fachta thar n-ais arís anso aige Bleá Cliath is iad ag imeacht ar an ionsaí. Caoimhe O'Connor, seilbh 45 méadar amach ón mbáide. Isteach i dtreo Nicole Owens. Cad a dhéanfaidh Nicole? Cuirfidh sí pas isteach i dtreo Jennifer Dunne. Gheobhaidh sí ar ais an liathróid arís, Nicole Owens. An raghaidh sí leis an gciotóig? Raghaidh sí leis an gciotóig agus thairis an dtrasnán. Ceann eile aimsithe aige Bleá Cliath agus tá siad ag fáilt na scóranna go saoráideach anois anso sa chluiche seo. Bhuel, cuma compordach ar Bhleá Cliath sa chluiche seo. 2, 12 curtha in airde acu agus brú á chur ar Mia Doherty arís aige Sinéad Goldrick anseo. 4 nóimeataí caite againn sa bhreis anseo sa chéad leath. Stop á chur leis an bean atá ag imirt istigh ansan ansan. Ní léir ní dóigh liom fhéinig go raibh mórán de chic saor ansan aige Niamh Crowley ach, bhuel, ní mise atá i mbun an fhliúit amuigh ansan agus, bhuel, beidh cic saor eile aige Hannah Tyrrell anois agus ní dóigh liom go gcuirfidh an réiteoir mórán leis tar éis an chic saor seo. Beidh scór eile anois aige Hannah Tyrrell anseo. Dhá bháide curtha suas ana-thapaidh ansan sa chéad leath aige Bhleá Cliath, an paiste luachmhar sin istigh cruinn díreach tar éis 20 neomataí chuireadar an bhróig síos leis na scóranna agus níl aon stop in aon chor leo anso agus ceann eile aimsithe ansan aige Hannah Tyrrell ós na ciceanna saora agus leis sin tá an feadóig do leath am séidte anso ag réiteoir an lae inniu agus Bleá Cliath bhuel ar a sáimhín só anso amuigh i bPáirc Mangaird anso ag féachaint síos ar chlár na scór 2, 13 le 0, 3. Chuireadar an bhróig síos ansan tar éis 20 neomataí agus ní raibh aon stop in aon chor le Bleá Cliath do Chill Dara. Bhuel, thosnaíodar an gcluiche so an-mhaith ar fad agus bhíomar ag féachaint go mbeadh cluiche an-mhaith agus cóngarach againn anso mar tar éis 15 neomat ní raibh faic eatarthu ach an t-aon scór amháin. Ach anois ag féachaint síos tar éis 15 neomat eile tá 2, 13 curtha suas aige Bleá Cliath, 0, 3 curtha suas aige Cill Dara. Beidh obair le déanamh aige Cill Dara anois anso nó beidh siad ag imirt sa chluiche dícháilithe i gceann coicíse. Cífimid cad a thitfidh amach sa darna leath. Fanaigí linn. Mort agus síos tríd an lár anois atá Cill Dara agus tá spás aimsithe anois anseo ag Ellen Dowling. Cad a dhéanfaidh Ellen leis seo? An ceann san seolta isteach agus thairis an dtrasnán ansan ag Ellen. Ach bhuel, an féidir le Cill Dara stop a chur leis an liathróid seo? Hannah Tyrrell ón spota céanna a bhíonn sí i gcónaí. An ceann san a crochadh go maith agus thairis an dtrasnán agus scór fachta aige uimhir. Cad a dhéanfaidh Carol anseo? Tá dainséar ag baint leis seo. Tá sí imeacht isteach i dtreo an bháide. Scaoilfidh sí féig. Bhfuil scór eile fachta aici? Tá. Beidh an brat bán imeacht in airde. Scór an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo imeall na cearnóige is éalaithe isteach arís anseo. Sé bean atá ag imirt istigh sa chúinne. Bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán aici? Tá. Ag uimhir 15 ansan. An féidir le Nicole Owens seilbh éigint agus scór a dh'fháilt anso? Leis an deasóg. 20 slat amach ón mbáide. Bhfuil sé sin cruinn? Tá sé cruinn. Agus beidh an brat bán imeacht in. Lauren McGee anois is bhuel, bean amháin tar éis éalú isteach ansan, b'í Orla Nolan a bhí istigh ansan is an ceann san, bhuel, féachaint go maith a bhfuil, tá ceann eile aimsithe ansan acu. Arís isteach i dtreo an láir anso. Cuma dainséarach anois ar Niamh Donnellan anso, Niamh Donnellan ag cur bróig leis seo agus ceann eile curtha thairis an dtrasnán acu. Smachtaithe istigh ansan ag an lántosaí, tá Niamh Hetherton, níl éinne cóngarach do Niamh, scaoilfidh sé fén sprioc anso. Ach an ceann san seolta idir an dhá pholla istigh ansan agus scór eile aimsithe aige suas anso ach déanta go maith ansan níl an liathróid tite isteach ansan is cuirfear stop ansan ar an líne ansan leis ach ní bheidh faic le déanamh aige Carla Rowe ach an liathróid sin a chur Níl éinne ag lorg chun smacht a chur ar liathróid so seo chugainn Niamh Hetherton imeacht i dtreo an bháide scaoilfidh sé fén báide anso cuirfidh sé dorn leis seo agus ceann eile fachta istigh ansan aige Bleá Cliath agus scrios ar fad á Ansan nuair a chuaigh agus nuair a bhuail an clog an 20 neomataí, chuir Bhleá Cliath an bhróig síos agus na scóranna curtha thairis an dtrasnán agus isteach sa chúl acu gan aon straon in aon chor agus brú mór á chur ar an gcic amach istigh ansan do Anna Dunlea do Chill Dara. An-bhrú á chur ar an gcailín istigh sa bháide mar níl mórán dos na himreoirí lasmuigh di ag lorg seilbh ansan. Agus Baile Átha Cliath anois tagtha amach anseo amuigh i lár na páirce agus ag féachaint síos ar chlár na scór, Carla Rowe le 2, 2 sa chéad leath anseo, í an-dhainséarach ar fad ar fad do Bhaile Átha Cliath agus Hannah Tyrrell le 0, 4 chomh maith fachta aici siúd agus bhuel cuma an-dhainséarach orthu ar fad agus cím amuigh ansan uimhir 18 ansan Grace Coss amuigh i lár na páirce aige Baile Átha Cliath. Gheobhaimid amach i gceann soicind amháin anois cé thá imithe amach anseo mar cuirfear in airde an clár laistíos dúinn anseo. Agus tá mé ag faire timpeall na páirce ansan, tá Jennifer Dunne fós amuigh i lár na páirce ansan, tá Grace Coss amuigh i lár na páirce chomh maith. Gheobhaimid amach i gceann soicind amháin díobh cé thá imithe istigh sa lán, líne lánthosach ansan. Tá, bhuel, tá Niamh Hetherton, Hannah Tyrrell agus Nicole Owens imithe isteach ansan do Bhaile Átha Cliath. Tá Carla Rowe, Orla Nolan agus Caoimhe O'Connor fós ansan sa líne sin. Duine dos, i measc na gcúlaithe tógtha amach ansan acu agus, bhuel, Beidh Aoife Kane tagtha chun páirce chomh maith do Niamh Crowley. Gheobhaimid amach i gceann soicind anois cad déarfaidh an maor líne linn anseo. Agus Leah Caffrey amuigh ar an bpáirc chomh maith. Níl mórán athruithe déanta aige Cill Dara go dtí seo ach gheobhaimid amach mar a bhíonn an cluiche á leanúint agus an liathróid caite in airde ag an réiteoir an lae inniu don darna leath anseo agus bhuel é fachta ansan aige Grace Coss amuigh i lár na páirce ach é fachta thar n-ais cruinn díreach aige Cill Dara anois agus suas na páirce le uimhir 15 ansan, Róisín Byrne, 2 scór sa chéad leath fachta aige Byrne do Chill Dara agus anois Grace Clifford, captaen an fhoireann, ag triail spreagadh éigint a thabhairt don fhoireann baile anso. Scaoilfear fé scór anso ó bhróig uimhir 13 ansan, Ellen Dowling ach an ceann san curtha amú. Ceann san arís caillte ansan an bhfuil aige Bleá Cliath ach é fachta thar n-ais. Ach na hathruithe ansan do Bhleá Cliath, Leah Caffrey agus Niamh Crowley tógtha amach ag an mbainistíocht, an bhfuil? Agus, bhuel, na huimhreacha thíos anso ar an líne, bhuel, tá beirt nó triúr ag imeacht i mbun cainte thíos anso ar an líne mar tá cúpla athrú á dhéanamh ach, bhuel, gheobhaimid na huimhreacha díobh i gceann soicind amháin ach so fós anso leanúint na himeartha atá Caoimhe O'Connor ag imeacht ar an ionsaí, é fachta anois aige, beidh Niamh Donnelly istigh ansan, siar ar aghaidh Bleá Cliath arís is na cosantóirí ag titim siar do Chill Dara, Orla Nolan, 30 slat amach ón mbáide, níos cóngaraí anois isteach a raghaidh siad ach caillte ansan acu agus Cill Dara ag fáilt an seilbh thar n-ais ansan, an lánchúlaí Aoife Clifford. Aoife Clifford ag déanamh go maith ansan, an liathróid sin á fháilt thar n-ais. Ach bhuel uimhir 24 tagtha chun páirce ansan, Ellie O'Toole. Ellie O'Toole tagtha chun páirce ansan do Chill Dara isteach in áit Alex Reynolds a bhí ag imirt istigh sa chúinne ach seilbh anois aige Lara Gilbert amuigh i lár na páirce. Nách mór anois do Chill Dara. Raghaidh sí leis an bhróig anso cóngarach don seastán ach bhuel ceann scaoilte go maith ansan ach é fachta ansan ag an mbean atá ag imirt ar an daichead slat, Neasa Dooley ach bhuel an liathróid ag buachtaint an rás sin ansan. Agus an ceann san imithe thairis an líne ansan agus, bhuel, bhí seilbh ansan aige Cill Dara, bhíodar ag súil rud éigin a dh'fháilt amach as ach, bhuel, beidh seilbh arís aige Bleá Cliath anois is tógfar an cic taobh líne anso isteach sa lár a raghaidh siad i dtreo Sinéad Goldrick ansan. Seilbh fós aige Bleá Cliath is iad ag teacht le luas anois anso, an lánchúlaí thiar ansan, Alwyn Carey atá thiar ag caitheamh geansaí uimhir 3 inniu, trasna anso i dtreo Aoife Kane anois, Aoife Kane atá a tháinig isteach ansan ag leath am agus í ag imeacht ar an ionsaí, Mia Doherty, ag triailt an liathróid a dh'fháilt thar n-ais uaithi ach an rith á dhéanamh. Anois anso aige Bleá Cliath, Niamh Hetherton, nach mór 30 slat amach ón mbáide ach plúchta istigh ansan aige cosantóirí Chill Dara. An féidir leo an tseilbh a dh'fháilt thar n-ais? Is déanta go hiontach ansan aige Lara Gilbert an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais agus anois Cill Dara ag imeacht le luas anois anso. Thosnaíodar an chéad leath go hiontach ar fad agus thiteadar as a chéile ansan ar feadh paiste deich neomataí ach an féidir leo rud éigin a dhéanamh anois? Suas na páirce le Róisín Byrne. 2 scór aimsithe aige Róisín sa chluiche so. Lauren McGee ag triail stop a chur léi. Isteach sa lár a raghaidh sí ach déarfaidh an réiteoir go raibh stracadh déanta ansan aige Lauren McGee. Bheadh riail an bhuntáiste in úsáid ansan ach dúirt an réiteoir ní féidir é sin a dhéanamh, siar a raghaidh siad. Agus beidh iarracht anois aige Cill Dara an chéad scór den darna leath a dh'fháilt agus, bhuel, tá sé ag teastáil uathu. Féachaint síos ar mo liosta anso, táim nach mór rite amach as páipéir anso sa chéad leath leis na scóranna ar fad curtha suas aige Baile Átha Cliath. Is mór an méid é na báidí sin agus an paiste sin a chuireadar le chéile, an paiste deich neomataí san, chuireadar scór mór millteach le chéile agus chuireadar an bhróig síos agus, bhuel, Cill Dara, ní rabhadar ábalta fanacht leo. Seilbh anois aige. Cill Dara an ceann sin seolta isteach. Titfidh sé sin istigh i mbéal an bháide. An féidir dorn a chur leis? Ní féidir. Iarracht caillte ansan ag Cill Dara. Bhuel, scríobhaimid síos go bhfuil ceathrú ceann caillte acu ar na bullaí anso agus, bhuel, Bleá Cliath anois ag teacht amach anso. Agus é fachta thar n-ais ag Cill Dara anois ansan ag imeacht ar an ionsaí. Caithfear báide a dh'fháilt anso, bheifeá ag cuimhneamh. In uimhir a ceathair, uimhir a haon dhéag, scaoilte isteach ansan. An taobh, an taobh mícheart den bulla buailte ansan ag uimhir a haon dhéag ansan, Neasa Dooley. Agus tá sí ag lorg cic saor ansan ach dúirt an réiteoir, Dúirt an réiteoir nach raibh faic ann. Agus beidh cic amach aige Abby Shields anois. É fachta arís ansan aige Róisín Byrne agus Róisín Byrne imeacht ar an ionsaí. An féidir leo rud éigin a dh'fháilt amach as? Tá paiste anois luachmhar anso acu agus gheofar cic saor mar bhí tarrac déanta ansan. Cad déarfaidh an réiteoir? Bhí tarrac éigint ansan is beidh cic saor, ceann saoráideach go maith anois aige Cill Dara chun scór a dh'fháilt agus chun clár an scóir a chur imeacht an treo ceart dóibh mar 2, 13 le 0, 3 is níos mó ná pointí atá ag teastáil uathu. Agus cífimid anois cé a tógfaidh an ceann seo. Bhí uimhir 15 sa chéad leath, Róisín Byrne a bhí ag tógaint na ciceanna saora. Sí an bean chéanna a bheidh ag tógaint an cic seo agus is dócha go raghaidh sé seo thairis an dtrasnán. Róisín Byrne anois ag socrú síos, cruinn díreach os comhair an bháide ansan. Ní dhéanfaidh sí aon dearúd ón áit seo. Curtha thairis an dtrasnán aici go maith. An chéad scór ansan aimsithe sa darna leath acu. Féachaint síos ar an gclog, nach mór 5 neomataí caite sa chéad leath againn. Cic amach anois, Abby Shields istigh sa chúl, brú á chur ar an gcic amach so. Bíonn sí i gcónaí cruinn leis an gcic amach. Raghaidh sí amach fada i dtreo Jennifer Dunne. É fachta i lár na páirce ag Jennifer Dunne. Ceann scaoilte go maith ar an urlár ansan ach ar an talamh bhfuil sé fachta ag Heatherton Níl. Cosantóirí Chill Dara ag déanamh go maith. Ní dúirt an réiteoir faic in aon chor mar gheall air sin. Grace Clifford, captaen an fhoireann, i amuigh i lár na páirce atá siad fós anso. Cill Dara, Ruth Sargent ag féachaint chun cinn anso. An féidir leo ceann a chaitheamh isteach? Tá Lauren McGee suite thiar ansan mar scuabadóir aige Bleá Cliath. N'fheadar canathaobh go bhfuil scuabadóir acu ag féachaint síos ar chlár an scóir ach fós tá siad ag cosaint go maith thiar ansan. Leah Doran agus Claire Sullivan le chéile amuigh i lár na páirce arís. Cill Dara imeacht timpeall i gciorcal beag anso. Agus seilbh fós aige Ruth Sargent anseo. Isteach sa lár arís a raghaidh siad. Lara Gilbert, sí go hiontach ar fad, seilbh a dh'fháilt thar n-ais ansan neomat ó shin. Ach caithfidh Cill Dara anois a bheith cúramach anseo. Ellie O'Toole ag déanamh go maith. Beidh siad ag imeacht lena chéile anois anseo. Ruth Sargent, í seo amach chun cinn anseo sa tarna leath anseo. Caithfear socrú síos agus scór a dh'fháilt anois anseo agus rudaí a chur imeacht an treo ceart. Seo chugainn bean a gheobhaidh scór anois. Ag imirt istigh sa chúinne. Agus arís, Róisín Byrne anois ag cruthú fadhbanna, scaoilfidh sí fé bháide anseo agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aici agus riail an bhuntáiste in úsáid ag an réiteoir. Bhí an ceart ar fad aige scaoileadh léithe an babhta san mar bhí sí ag faire báide a dh'fháilt ansan agus, bhuel, sé nóimeataí caite sa chéad leath gan aon scór aige Bleá Cliath go fóill. Bhí a dhóthain curtha in airde sa chéad leath acu, siar go dtí Abby Shields a raghaidh siad arís anseo leis an gcic amach. Is Lauren McGee anois an liathróid seo a dh'iompú suas na páirce. Lauren ana shocair ar fad nuair a gheibheann sí seilbh. Cosantóirí Chill Dara anois an liathróid seo a dh'fháilt Jennifer Dunne ag fáilt an liathróid san. Carla Rowe ag rá leo teacht amach dtí an gcliathán anseo ag fanacht ansan beidh bean istigh sa chúinne Míche Doherty an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Fachta aige Carla Rowe anois captaen an fhoireann raghaidh sí isteach sa lár i dtreo McGee arís anseo. Lauren McGee leis an bhróig, ceann mór fada seolta isteach ansan i dtreo Hannah Tyrrell, suas leo thiar ansan, déanta go maith ag an lánchúlaí thiar ansan, Aoife Clifford, déanta go maith aici an tseilbh sin a dh'fháilt thar n-ais, caithfidh sí anois a bheith cúramach anso agus, bhuel, Cill Dara anois, dúradh rud éigint leo ag leath am, tá siad ag imirt i bhfad i bhfad níos fearr anso sa darna leath agus tá siad ag tabhairt cluiche an-mhaith dúinn anso. Níl, bhuel, féachaint síos ar chlár na scór, ní dóigh leat é sin ach fós, suas na páirce le Cill Dara anso, tá siad ag imeacht lena chéile, le imeacht le línte agus iad ag imeacht ana-thapaidh ar fad. Ellen Dowling. Ellen Dowling, ceann mór millteach seolta isteach ansan i dtreo Byrne, cé a gheobhaidh seilbh anso? Siar le Ola Nolan anso, an gheofar cic 45 méadar? Cad déarfaidh siad istigh ansan in aice leis an mbáide? Ní déarfaidh siad faic in aon chor. Agus beidh seilbh anois aige Abby Shields anois anso, Lauren Murtagh, bhuel Murtagh sin ainm, ainm cáiliúil thuas anso i gCill Dara. Agus Róisín Byrne ag cruthú na fadhbanna istigh ansan do Bhleá Cliath. Agus seo chugainn anois uimhir 14 ag teacht isteach, Aoife Ratigan. Bhí sí sin le tosnú. N'fheadar bhfuil gortú éigin á chur isteach uirthi ach, bhuel, beidh sí ag teacht isteach anois i gceann soicind amháin agus Jessica Tobin ag teacht isteach ansan chomh maith do Bhleá Cliath. Gheobhaimid amach cén athrú atá le déanamh anois ag an dhá fhoireann anseo. Fanacht leis an píosa páipéarachas thíos anseo ar an dtaobhlíne. Uimhir 14 le teacht isteach do Chill Dara. Abby Shields amach fada anois, amach i dtreo lár na páirce anseo. Sé fachta aige Grace Coss ansan. Níl seilbh fós ar an dtalamh anseo ach déanta go maith aige Grace an seilbh sin a dh'fháilt thar n-ais agus sínte ar an dtalamh atá sí ansan. Cad déarfaidh an réiteoir? Bhuel, dúirt an réiteoir go raibh sonc sa drom ansan agus imeacht an treo eile atá an liathróid agus, bhuel, lucht leanta Bhaile Átha Cliath ní mór atá sásta atá siad thíos ansan. Seo chugainn anois Jessica Tobin ag teacht isteach do Bhaile Átha Cliath agus uimhir 14 ag teacht isteach do Chill Dara sin Aoife Rhatigan. Sinéad Goldrick tógtha amach aige Bhaile Átha Cliath. Bhuel, nach mór 40 nóimeataí imeartha sa chluiche seo aici agus uimhir 20 ag teacht amach ansan do Chill Dara. Sin í an bean Niamh Farrelly a thosnaigh an gcluiche seo. Is Grace Clifford imeacht ar an ionsaí anois anseo. Grace an féidir léi imeacht isteach anseo? Carla Rowe ag triail stop a chur léi. Rowe seo chugainn an bean a tháinig isteach le imeacht leis an bhróig trasna an bháide. Bhfuil a dhóthaint ar sin aici? An ceann san curtha ar fóraoil ansan aici agus iarracht caillte ansan aige Cill Dara ach iad ag imirt i bhfad i bhfad níos fearr anseo sa darna leath. Ach caithfidh siad coimeád leis má theastaíonn uathu an toradh seo a chasadh nó beidh siad ag imirt sna cluichí dícháilithe i gceann cúpla seachtain. Agus beidh Bleá Cliath, bhuel, má bhuann siad an cluiche seo, agus cosúil go mbuafaidh leis an scór mór millteach curtha suas acu, beidh siad siúd ag imirt go baile i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann. Seilbh fós aige Bleá Cliath anois. Is iad amuigh i lár na páirce. Iarracht déanta ansan aige Claire Sullivan an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach níl sí go maith stop a chur le Bleá Cliath babhta san. Lauren McGee anois ag iompú na liathróide suas na páirce ansan. Aoife Kane cruinn díreach amuigh i lár na páirce. Cad a dhéanfaidh sí leis an liathróid san? Nicole Owens fágtha istigh le Hannah Tyrrell. Beirt fágtha istigh, triúr fágtha istigh anois mar tá Carla Rowe imithe isteach ann ach ní bheidh an liathróid imeacht isteach chucu mar tá sé fachta thar n-ais arís aige cosantóirí anseo. Cill Dara, Lauren McGee ag triail stop a chur léi. Á déanta go maith aige Lauren McGee láimh a leagadh ar an liathróid ansan ach bhuel ní bheidh Lauren Murtagh róshásta le Lena fhéinig ansan, liathróid caillte ansan aici, Nicole Owens anois. Cuma dainséarach ar Nicole Owens sa chluiche seo agus Hannah Tyrrell, bhuel, uaireanta bíonn cic saor tógtha amach ansan dos na cosantóirí anois agus, bhuel, thiocfadh seo chugainn na bean na báidí, bean na báidí imithe isteach so arís ansan agus ceann eile aimsithe aige uimhir 11 ansan, Carla Rowe. Ceann eile 3, 13 curtha suas anois aige Bleá Cliath. Sin é an tríú báide anois is dóigh liom aige Carla Rowe. 3, 2 ar clár a scór aici. Tá sí ag fáilt na báidí i mbliana. Tá sí imeacht isteach san áit ceart ag an am ceart. Ag fáilt na báidí san. Ceann eile aimsithe ansan aici. Tar éis an obair maith déanta aige Cill Dara. Bhuel, tá ceann eile scaoilte isteach sa bháide ansan acu. Cailleadh an liathróid amuigh i lár na páirce agus chuir Bleá Cliath an liathróid isteach san áit ceart agus, bhuel, Casadh anois anseo. Ceann san seolta isteach i dtreo an lántosaí a tháinig. Ní hé, ní sin in Róisín Byrne. Róisín Byrne ag cruthú fadhbanna thiar ansan do cosantóirí Bhaile Átha Cliath. Gheobhaidh Byrne an liathróid ar ais arís. Is ceann an-dheas ar fad ar fad is bhfuil an brat bán imeacht in airde. Ba cheart go mbeadh an brat bán imeacht in airde. Agus cheapas fhéinig go raibh scór aimsithe ansan agus an réiteoir imeacht i mbun scríobh. Tá an ceart ar fad ag an réiteoir mar bhí sé sin thairis an dtrasnán. Agus ag féachaint síos ar an gclog. 10 neomataí caite againn anseo sa darna leath. Agus, bhuel, ionadaí eile á dhéanamh aige Baile Átha Cliath anseo, Chloe Darby anois á chur amach ar an gcort anseo aige Mick Bohan. Agus cic amach tógtha tapaidh ansan acu. Jennifer Dunne ag iompú na liathróide amach i dtreo an taobhlíne anseo. Sin Grace Coss ag caitheamh geansaí uimhir 18. Tháinig sí sin isteach tamaillín beag ó shin. Isteach sa lár a raghaidh sí i dtreo Niamh Crowley agus anois luas á chur isteach san imirt anseo aige Baile Átha Cliath. Aoife Kane amuigh i lár na páirce. Trasna a raghaidh sí sin i dtreo Orla Nolan. Is Baile Átha Cliath féachaint dainséarach nuair a théann siad chun cinn lena chéile. Hannah Tyrrell istigh anois don liathróid agus, bhuel, Carla Rowe imithe isteach chomh maith. Tá fonn ar Carla Rowe anois na báidí a dh'fháilt inniu. Nicole Owens istigh chomh maith. Caoimhe O'Connor anois ag gearradh tríd anseo. Ana-dheacair stop a chur le Caoimhe nuair a théann sí chun cinn. Bhí stracadh san. Riail an bhuntáiste in úsáid. An ceann san stoptha ag an mbáideoir ach beidh cic saor aige Baile Átha Cliath agus cuir Hannah Tyrrell an liathróid seo thairis an dtrasnán agus beidh ceann eile fachta acu. 3, 13 le 0, 6 agus, bhuel, mar a bhí againn sa chéad leath, thosnaigh Cill Dara go maith anseo sa darna leath, ach titithe siar píosa beag anois anseo. Ach beidh iarracht anois aige Hannah Tyrrell an scór seo a dh'fháilt. Spota ina mbíonn sí ana-chompordach ar fad ag tógaint na ciceanna saora, ní mórán a chuireann sí ar strae in aon chor. Hannah Tyrrell socraithe síos is beidh an brat bán imeacht in airde babhta amháin eile mar tá scór eile fachta ansan aici. Anois ag teacht chun páirce anseo. Chloe Darby ag teacht isteach. Agus Hannah Tyrrell á thógaint amach. Bhuel, Mick Bohan ag rá, bhuel, caithfear í seo a thógaint amach mar is dócha go bhfuil an cluiche seo buaite acu. 3, 14 le 0, 6, 4 scór aimsithe aici siúd sa chluiche seo. Beidh sí sásta leis sin imeacht abhaile tráthnóna. Anois, seilbh aige Anna Dunlea arís ón gcic amach seo. Cé a bhfuil ag lorg an liathróid? Raghaidh sí cruinn díreach síos sa lár anseo agus ní féidir é sin a dhéanamh mar tá sé fachta thar n-ais aige Jennifer Dunne. Bleá Cliath anois imeacht le luas anois anseo. É fachta ag an bean a tháinig isteach cruinn díreach ansan soicind ó shin, Chloe Darby. Raghaidh sí trasna na páirce anseo. Cad a dhéanfaidh Bleá Cliath? Siad compordach anois ag imirt sna paistí seo amuigh i bPáirc Carla Rowe ag iompú na liathróide dóibh. Nicole Owens ag féachaint chun cinn anois, cúpla coiscéim eile tógtha aige Nicole ansin, ní déarfaidh an réiteoir faic in aon chor. Isteach sa chúinne ar aghaidh Bhaile Átha Cliath anois is gach, nach mór gach aon imreoir, triúr taobh thiar den liathróid anseo aige Cill Dara anseo. Agus, bhuel, amach i dtreo Orla Nolan a raghaidh siad. Seasta ar an líne 45 atá sí, Lauren McGee imeacht isteach sa spás anseo. Dorn curtha leis an liathróid san ach é fachta thar n-ais ansan aige Aoife Clifford. Ana-chluiche imeartha ag Aoife Clifford thiar ansan do Chill Dara tráthnóna. Spota dainséarach é a bheith ag imirt thiar ansan nuair atá tosaithe dainséarach aige Bhaile Átha Cliath. Í ag déanamh go maith thiar ansan san chreidiúint di. Ach seilbh anois aige Claire Sullivan. Amuigh i lár na páirce. Chloe Darby triail an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais uaithi. Raghaidh siad siar arís babhta amháin eile. Pas láimhe ansan do Ruth Sargent anois. Caithfidh Cill Dara a bheith cúramach anois anso gan an liathróid sin a chailliúint. Agus, bhuel, shlap cuíosach ard ansan isteach sa phus a fuair sí an ceann san ó Niamh Hetherton. Ní déarfaidh an réiteoir mórán. Tá an leabhar ag teacht amach as a phóca. Bhfuil? Tá an leabhar. Níl. Tá sé imeacht ag scríobh rud éigint. N'fheadar an dtabharfaidh sé cárta buí, ní dóigh liom féinig go raibh aon cárta buí ansan. Ach cífimid cad déarfaidh sé. Nó, ag tabhairt rabhadh beag di sin eile, a bheith cúramach. 3-14 curtha suas ag Baile Átha Cliath anois anso, 43 neomataí atá ar an gclog againn caite go dtí so. Seo an chéad stopadh mór den tarna leath. Agus beirt nó triúr eile á thaobh suas aige Baile Átha Cliath anso, n'fheadar an gcaithfidh siad cúpla duine, beirt nó triúr eile amach ar an ngort. Agus bhuel, n'fheadar b'é Ruth Sargent atá sínte ansan do Chill Dara agus beidh siad ag súil go mbeidh sí sin ábalta leanúint sa chluiche seo mar beidh sí sin tábhachtach dóibh amach anso. Tá sí ceart go leor. Seilbh anois aige Grace Clifford anseo ón cic saor anois anseo agus Cill Dara, bhuel, is cosúil go mbeidh siad ag imirt sna cluichí dícháilithe nó go mbeidh casadh mór millteach sa chluiche seo. 3, 14 le 0, 6 siar i dtreo an mbáireoir sin í Anna Dunlea. Anna Dunlea anois ag teacht amach anseo, cabhair á lorg aici, cabhair ag teacht ó Ellie O'Toole a tháinig isteach ansan ag tús an darna leath. Ellie anois ag féachaint an féidir léi an liathróid seo a dh'iompú suas na páirce, Niamh Hetherton ag tarraingt amach as an iarracht sin an liathróid a dh'fháilt thar n-ais mar bhí sí agus cic saor eile géillte ansan. Laura Gilbert anois leis an liathróid, raghaidh sí trasna na páirce i dtreo uimhir 12 ansan, sin í Leah Doran. Leah Doran anois ag féachaint chun cinn, raghaidh sí leis an bhróig isteach i dtreo an lár, bean a bhí sínte ar an dtalamh ansan soicind ó shin, Ruth Sargent, ach suas na páirce le Leah Doran anois, Leah isteach sa chúinne arís, cuma dainséarach ar Chill Dara nuair a ghabhann siad isteach sa spota seo, más féidir leo scór a dh'fháilt, seo chugainn Lauren Murtagh trasna arís. i dtreo Ellen Dowling agus, bhuel, caithfear bróig a chur leis an liathróid anois anseo. Seo chugainn anois iarracht scaoilte isteach ansan aige Aoife Ratigan ach ní féidir é sin a dhéanamh nuair atá cosantóirí chomh maith sin thiar ansan aige Baile Átha Cliath. Cé a bhuafaidh an rás anois anseo? Déanta go maith ansan aige Chloe Darby an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Hetherton anois leis an bhróig síos. Aoife Clifford ag stracadh ansan. Ní deir cad déarfaidh an réiteoir. Riail an bhuntáiste in úsáid aige. Agus, bhuel, beidh cic saor anseo aige Bhaile Átha Cliath agus cífimid anois, beidh Carla Rowe a bheidh ag tógaint an cic saor seo. Agus Ellen Gribben anois ag teacht isteach do Bhaile Átha Cliath i gceann soicind amháin tar éis an iarracht seo ó Charla Rowe. Níl ach dhá scór aimsithe aige Baile Átha Cliath sa tarna leath. An féidir leo ceann eile anois a dh'fháilt anseo? Scaoilfidh sí fén sprioc anseo. Bhfuil an ceann san ag féachaint go maith? Tá. An brat bán ag imeacht in airde. Ceann eile curtha thairis an dtrasnán ansan agus ansin leath tríd an tarna leath anseo. Agus beirt ag teacht isteach anois do. Chill Dara chomh maith ach isteach le Ellen Gribben anois. Agus cífimid anois cé bheidh á thógaint amach anseo aige Bhaile Átha Cliath. Sin Orla Nolan atá á thógaint amach is Ellen Gribben ag imeacht isteach. Agus do Chill Dara beirt tógtha amach ansan acu, sin iad Lara Gilbert agus uimhir 12 ansan Leah Doran tógtha amach acu siúd. Agus Lara Prendergast ag teacht isteach ansan do Leah Doran. Agus Sarah Munnelly ag teacht chun páirce chomh maith do Lara Gilbert sa líne leathchúil sin. Seilbh anois aige Cill Dara is iad ag teacht amach anseo. Triail luas a chur isteach san imirt. Ellen Dowling arís. Isteach sa lár is Baile Átha Cliath fós ag oibriú ana-chruaidh anseo. 3, 15 curtha suas ar chlár na scór acu. Beidh siad ana-shásta leis sin. Ach, bhuel, buille mór trom ansan amuigh i lár na páirce agus, bhuel, beidh cóir leighis ag teastáil ós na himreoirí anseo. Ní dóigh liom go raibh an bheirt acu ag féachaint cá rabhadar ag dul an babhta san agus, bhuel, cruinn díreach isteach ina chéile a chuadar agus an bheirt acu sínte ar an dtalamh anseo agus, bhuel, Bhí ar an réiteoir stop cruinn díreach a chur leis an gcluiche ansan mar bhí sé sin cuíosach beag dainséarach. Agus stoptha amuigh ansan is na himreoirí bailithe timpeall ansan is cífimid cé bheidh ceart go leor tar éis é sin mar bhí buille mór trom ansan. Agus na himreoirí fós anseo ag fáil cóir leighis agus, bhuel, bean amháin sínte do Chill Dara, níl cuma rómhaith uirthi, beimid ag súil go mbeidh sí ceart go leor. Carla Rowe ag imeacht i mbun cainte anseo le duine dos na lucht bainistíochta Bhaile Átha Cliath amuigh ar an ngort anseo. Ach bhuel cuma, níl cuma rómhaith ar an imreoir atá sínte ar an dtalamh ansan do Chill Dara. Beimid ag súil go mbeidh sí ceart go leor. Ní raibh an bheirt acu ag féachaint cá rabhadar ag dul, ní raibh mórán i gceist ansan ach an bheirt acu imeacht an treo mícheart ag an am ceart ag féachaint ar rud éigin eile a bhíodar. Ach b'é uimhir 4 ansan ab é, b'é Niamh Crowley sínte ansan do Bhaile Átha Cliath n'fheadar. Deacair na huimhreacha a dh'fháilt nuair an bheirt acu sínte. Agus fós an dá imreoir ansan, bhuel, bean Chill Dara éirithe ansan. Bhuel, bean Bhaile Átha Cliath éirithe ina sheasamh ansan agus cuma ceart go leor ansan ar Niamh Crowley ach fós bean Chill Dara fós sínte ar an dtalamh anseo. Sin an tríú gortú anois atá ag cur isteach ar imreoirí Chill Dara sa chluiche seo. Agus cárta buí fachta aige Niamh Crowley do Bhaile Átha Cliath. Cárta buí do Niamh Crowley agus, bhuel, imreoir Chill Dara éirithe ina sheasamh ansan tar éis an buille mór trom sin a dh'fháilt. Ceann san tógtha tapaidh anois aige Grace Clifford agus, bhuel, tosnóidh an cluiche arís. Seo chugainn an bean a bhí ar an dtalamh ansan, Claire Sullivan. Tá sí ag imeacht anois le luas isteach i dtreo duine dos na hionadaithe a tháinig isteach ansan tamaillín beag ó shin, sin Lara Prendergast ach ní féidir, ní féidir é sin a dhéanamh agus an liathróid sin caillte ansan acu agus Baile Átha Cliath arís ag imeacht i bhfrithionsaí anseo, Aoife Kane. Seilbh anois aige Aoife is í ag féachaint chun cinn, brú á chur aige Mia Doherty ar an liathróid, Mia ag triail an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach le luas Ellen Gribben imeacht suas na páirce anseo, pas láimhe tapaidh tógtha isteach ansan i dtreo Niamh Hetherton agus Baile Átha Cliath anois imeacht le luas anseo ag triail scór eile a dh'fháilt leis an gciotóig, an ceann sin curtha ar strae ansan ach cad déarfaidh an réiteoir, tá sé ag tarraingt siar an imirt anseo go raibh stracadh éigint anseo. Bhí stracadh éigint ansan a dúirt an réiteoir agus beidh cic saor eile do Bhaile Átha Cliath anseo. Carla Rowe anois chun an cic saor seo a thógaint, na scóranna, bhuel 3 scór fachta aige Baile Átha Cliath sa tarna leath. 1, 2. Right, do Chill Dara 3 scór fachta acusan chomh maith ach bhuel an damáiste déanta sa chéad leath aige Baile Átha Cliath sa chluiche seo. Carla Rowe ag socrú síos leis an deasóig. Beidh ní bheidh aon dearúd ar an liathróid san. Agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aige Carla Rowe. Babhta amháin eile do Bhaile Átha Cliath. Sí ag fáilt na scóranna sa tráthnóna. Agus beidh cic amach eile anois le tógaint aige Anna Donnelly istigh sa chúl. An raghaidh sí gearr nó an raghaidh sí fada? Brú á chur ar an gcic amach anois anso. Chloe Darby ag triail an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais ach é fachta aige uimhir a 7 ansan, Lauren Murtagh do Chill Dara agus suas na páirce leis an bhróig anois an babhta seo. An féidir le Lara Prendergast an liathróid seo a dh'fháilt? Ní féidir mar é glanta suas ansan. Babhta amháin eile. aige Bleá Cliath. Compordach go maith anso sa chluiche seo. Agus Ellen Gribben anois ag imeacht ar an ionsaí anois anso suas na páirce na cosantóirí ag titim siar do Chill Dara agus Jennifer Dunne ag imeacht ar an ionsaí. Seo chugainn anois Carla Rowe. Luach mór dos na scóranna fachta aici siúd. Is Aoife Kane anois 45 méadar amach ón mbáide. Raghaidh sí isteach sa lár. Isteach sa lár i dtreo Grace Coss anois. Siar i dtreo Lauren McGee. Fuair Lauren scór deas sa chéad leath. Siar arís ar aghaidh Bleá Cliath anso agus ní féidir le Cill Dara an liathróid a dh'fháilt thar n-ais uathu. Trasna a raghaidh siad anois anso i dtreo uimhir 19, sin Jess Tobin. Jess a bhíonn ag imirt sna cúlaithe de ghnáth ach í ag imeacht chun cinn anois sa chluiche seo. Ellen Gribben a tháinig isteach chomh maith ag caitheamh geansaí uimhir a 28 ar a dhroim aici siúd. Carla Rowe anois, cóngarach don dtaobhlíne ach ní féidir le Cill Dara an tseilbh a dh'fháilt thar n-ais anso. Bíonn daoine ag tabhairt amach age baile i ngeall ar an stíl seo imeartha ach, bhuel, siad Bleá Cliath na máistirí amuigh ar an bpáirc tráthnóna le 3 16 le 0 6 agus 10 neomataí Agus pé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis le imirt sa chluiche seo go fóillín agus Lauren McGee chaon uile duine anois ar taobh amháin na páirce anseo ach bhuel uimhir 15 fágtha chun cinn aige Cill Dara sin Róisín Byrne agus beidh iarracht anois aige Cill Dara imeacht ar an bhfrithionsaí an bhróig curtha leis an liathróid san gheobhaidh Byrne an liathróid ach í i bhfad i bhfad ón sprioc anseo Abby Shields a rith siar do Bhaile Átha Cliath isteach sa chúl cad is féidir le Byrne a chruthú ón áit seo í imeacht léi anseo níl éinne chun cabhrú léi bhí stracadh ansan ach ní dúirt an réiteoir faic in aon chor agus stracadh chun talún Ach ní dúirt an réiteoir inniu, Paul McCaughey, ní dúirt sé faic in aon chor mar gheall air sin. Ní raibh aon cabhair in aon chor aige Róisín Byrne an babhta san ach Jennifer Dunne ag imeacht leis an bhróig anois isteach i dtreo Niamh Hetherton. Buafaidh sí an liathróid so. Tá sí an-láidir ar fad. Tá sí ag lorg cic saor ansan. Ní thabharfaidh an réiteoir faic di. Seo chugainn anois Hetherton anso, an cosantóir caite uaidh ansan aici. Ellie O'Toole ag triail an liathróid a dh'fháilt thar n-ais do Chill Dara ach ní féidir leo. Seo chugainn anois Nicole Owens. An-taispeántas aige Nicole Owens sa chluiche so do Bhaile Átha Cliath. Tá sí ag cruthú fadhbanna an ceann san. Curtha ar fóraoil an bhfuil, titfidh sé sin istigh i mbéal an bháide ach beidh cic saor eile géillte istigh ansan agus beidh ceann gan faic anois arís aige Carla Rowe ansan agus, bhuel, bheifeá ag féachaint síos ansan ar taobh amháin den bpáirc ansan, bhí Róisín Byrne istigh sa chúinne agus í stracaithe ach ní dúradh faic in aon chor agus suas dtí an dtaobh eile agus bhí, bhuel, cic saor eile do Bhleá Cliath anso. An réiteoir a mbeadh dian go maith ar an stracadh agus an tarraingt nuair a theastaíonn leis. Ach beidh cic saor eile anois aige Bleá Cliath anso. Níl ach t-aon scór amháin fachta ón imirt acu sa darna leath. An báide sin aimsithe aige Carla Rowe ach í anois chun an ceann eile a chur thairis an dtrasnán anso ó spota an-dheas ar fad. É déanta 1,000 babhta aici agus is féidir scríobh síos arís go bhfuil sé déanta babhta amháin eile aici agus féachaint síos ar an gclog, 50 neomataí caite a deireann an clog linn ach ní ceart é sin mar bhí stopadh mór millteach ansan tar éis cúpla gortú ach déarfaidh an réiteoir go mbeidh is dócha 5 neomataí sa bhreis curtha leis anso sa tarna leath. Bí cinnte de bhfuil sé sin fachta thar n-ais arís aige Bleá Cliath agus Carla Rowe arís imeacht isteach anso. Tá cúpla ceann eile fachta aici. An gheobhaidh sí ceann eile anso? Nicole Owens chun stop a chur leis. Á, ana-shábháilt istigh ansan ar an líne. Meascán den mbáideoir istigh ansan agus Grace Clifford a chur stop leis an iarracht san agus bhí an t-ádh leo an babhta san. Mar bhí brú ansan á chur ar mbáide ansan Cill Dara ach ar a chreidiúint, b'fhéidir, bhí sé deacair é a fheiscint ón áit so ach, bhuel, meascán éigint do Grace Clifford agus Anna Donnelly a chuir stop leis an báide san. Ach anois an féidir le Cill Dara rud éigint a dh'fháilt amach as an imirt? 3 17 le 0 6 tá 3 scór fachta sa darna leath acu, gach aon ceann ag teacht ó bhróig Róisín Byrne atá ag imirt istigh sa chúinne. Caithfidh siad níos mó den liathróid a thabhairt di. Ceann san curtha amach i dtreo lár na páirce ansan. Sé uimhir a 25 a tháinig isteach ansan, Lara Prendergast do Chill Dara, é caillte ansan aici. Ach seilbh arís aige. Ó, bhíos chun é a rá go raibh seilbh arís aige. Bleá Cliath ach an seilbh anois imeacht ó dhá taobh na páirce anso. Agus cad déarfaidh an réiteoir arís anso. Ualach mór anso dos na ciceanna saora anso. Ón dhá thaobh agus ní raibh cluiche salach in aon chor againn. Grace Clifford ag tógaint é sin cuíosach tapaidh anso agus réiteoir imeacht i mbun scríobh agus é ag rá rud éigin le Grace Coss ansan ach seilbh fós aige Cill Dara sa bhuel, bean amháin atá fágtha istigh ar imeall na cearnóige, sin í an bean dainséarach, Róisín Byrne. Gheobhaidh sí seilbh anois is dóigh liom anso. Caithfear rud scór éigin a dh'fháilt amach as an ghluaiseacht anso. Seo chugainn anois Byrne. Byrne an-dhainséarach ar fad, an ceann san seolta isteach ansan aici agus thairis an dtrasnán agus, bhuel, imreoir eile sínte ar an dtalamh anois anso aige Cill Dara. Sin é an ceathrú imreoir anois sínte ar an dtalamh. Sin Lauren Murtagh. N'fheadar go raibh duine éigint cuíosach déanach ansan ag triail an liathróid a fháil thar n-ais ach lean an réiteoir leis agus bhí scór ag teacht ó bhróig ansan Róisín Byrne do Chill Dara agus bhí sé sin ag teastáil gan dabht mar féachaint síos ar chlár na scór, 3, 17 le 0, 7 anso amuigh i bPáirc Mangyard anso i nDroichead Nua agus, bhuel, Bleá Cliath, is féidir liom a rá anois is dócha le deich neomat le caitheamh sa chluiche seo, beidh siad ag imirt age baile i gcluiche ceathrú ceannais na hÉireann. Agus bhuel, imreoir eile, bhuel, imreoir eile caillte aige, caillte aige Cill Dara anseo, Lauren Murtagh thíos ar an dtalamh. Agus ní dóigh liom go bhfuil aon athrú fágtha aige Cill Dara chun í a thógaint ón bpáirc anseo tar éis drochghortú éigint, n'fheadar cad a thit amach ansan. Bhíos fhéinig ag leanúint an liathróid tar éis an scór ana-dheas a fuair Róisín Byrne. Bhuel, Bleá Cliath ana-láidir ar fad ar fad. Iad ag imirt go hiontach sa chluiche seo. 3, 17 is mór an méid é agus, bhuel, bhíos ag rá libh roimis go dtosnaigh an gcluiche seo, féachaint síos ar an méid scóranna go raibh á dháilt acu, 4, 15, 5, 19, 5, 13, 3, 17 is mór an méid é é sin a chur suas i ngach aon chluiche go mbíonn tú ag imirt agus tá 3, 17 go dtí seo curtha suas sa chluiche agus bhí nách mór 4, 17 curtha in airde acu. Tar éis iarracht ansan stoptha ar an líne ansan aige Anna Donnelly agus Grace Clifford ag oibriú lena chéile chun stop a chur leis sin. Ach, bhuel, cífimid cad deir an réiteoir anseo, imreoir eile sínte ar an dtalamh. Agus obair, obair le déanamh anois aige Cill Dara crot éigin a chur ar chlár na scór agus beidh deich neomataí eile le caitheamh sa cluiche seo againn. Agus imreoir caillte anois aige Cill Dara anseo agus bhíos ag rá sa chéad leath go gcaillfeadh Tríona Duggan ón imirt. Bhuel, imreoir eile anois á chailliúint anseo acu agus, bhuel, féachaint síos ar an mbinse, caithfidh siad rud éigint a chaitheamh isteach más féidir leo in aon chor. Bhíos ag féachaint síos ar mo liosta, ní dóigh liom go bhfuil bean amháin fágtha acu. Sin uimhir a 22, Aoife Kilkenny. ag teacht isteach ar an imirt anseo. Agus uimhir 7, Lauren Murtagh á thógaint amach aige Cill Dara. Bhuel, n'fheadar an gualainn nó an láimh nó rud éigint ag cur isteach ar an mbean mbocht ach, bhuel, ní bheidh sí ag leanúint sa chluiche seo. Agus an cic amach anois á thógaint aige Abby Shields. Cén rogha a bheidh aici ón gcic amach seo? Sí imeacht gairid. Isteach in áit go maith ansan, déanta go maith acu. Niamh Donnellan ag teacht amach anois anseo. Bleá Cliath ag imirt go hiontach ar fad. Gach aon duine acu ag imirt dá chéile agus imeacht suas na páirce tá's ag gach aon duine acu. Ba cheart dóibh a bheith. Lauren Magee déanamh go maith ansan, an seilbh sin a chur chun cinn. Agus an raibh seo chugainn an bean a thosnaigh an ghluaiseacht thiar ansan, Aoife Kane, ag imeacht suas na páirce le luas anois anso Bhleá Cliath, is iad ag lorg cúpla scór eile, Caoimhe O'Connor, an-chruaidh stop a chur le Caoimhe O'Connor, Caoimhe O'Connor sínte ar an dtalamh ansan, ba cheart go mbeadh cic saor ansan, an seilbh sin nach mór istigh ar imeall na cearnóige, Chloe Darby titithe chun talún ansan, cad déarfaidh an réiteoir? B'fhéidir go mbeadh cic saor anso, níl fhios againn go fóill. Níl aon lámh curtha in airde ag an réiteoir mar tá Caoimhe O'Connor ag gearradh siar anso, ní bheidh faic le déanamh aici ach báide eile a fháilt anso agus Bleá Cliath chomh dainséarach nuair a théann siad chun cinn. Nach báide faighte ansan aige Chloe Darby do Bhleá Cliath. Tá siad chomh dainséarach nuair a théann siad chun cinn agus, bhuel, 4-17 anois curtha suas ar chlár na scór acu. Bhuel, is ana-dheacair teacht thar n-ais nuair a bhíonn na scóranna sin á chur in airde acu. 4-17 scórálta inniu acu agus dhá bháide sa tarna leath. Sin iad 2 bháide fachta ón imirt acu agus, bhuel, trí scór, ceithre scór eile fachta acu ós na ciceanna saora sin, ceann amháin ó Hannah Tyrrell agus, bhuel, trí cinn fachta ag Carla Rowe, captaen an fhoireann. Cill Dara, bhuel, ceithre scór aimsithe acu siúd. Gach aon uile ceann fachta ag Róisín Byrne atá ag imirt istigh sa chúinne agus, bhuel, an-chreidiúint do Róisín Byrne, tá sí ag imirt go hiontach do Chill Dara tráthnóna. Liathróid sin seolta isteach ansan i dtreo Byrne ach é gearrtha amach ansan ag cosantóirí Bhaile Átha Cliath. Go saoráideach anois anso suas na páirce leo. Seo chugainn Ellen Gribben anois. Ellen ag stiúradh na himeartha anso do Bhaile Átha Cliath. Trasna ar aghaidh sí i dtreo uimhir 18 Grace Cass anois. Grace Cass cuirfidh sí bhróig leis isteach i dtreo Hetherton ach cé bhuafaidh le Hetherton an liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Í déanamh go maith ansan. Ceann bog fachta ansan aige cosantóirí Chill Dara ach ní bheidh siad ag tabhairt amach mar tá seilbh acu. Isteach sa lár arís ar aghaidh siad. Agus, bhuel, bean amháin thiar, thiar ansan, uimhir 13 ar a dhroim aici, Ellen Dowling. An-imreoir is ea í seo chomh maith nuair a théann sí chun cinn agus, bhuel, sí amach chun cinn anois, níl ach duine amháin fágtha istigh acu. An féidir leo an liathróid sin a stiúradh isteach i dtreo an líne sin? Aoife Rhatigan anois, tháinig sí sin isteach, ní bhí sí chun tús a chur leis an gcluiche seo, ag caitheamh geansaí uimhir 14 ach níor thosnaigh sí in aon chor. Thosnaigh Niamh Farrelly ina áit siúd. Ach seilbh fós aige Cill Dara anois anseo, paiste maith anseo dóibh. Agus neomat eile le caitheamh anois anseo ag Niamh Crowley ar an líne do Bhaile Átha Cliath. Gan dabht tá cárta buí acu. Róisín Byrne anois ag triail rud éigin a chruthú anois anseo. Róisín Byrne ag cruthú fadhbanna do Bhaile Átha Cliath sa darna leath agus ceann eile fachta ag Byrne. Ana-imreoir ar fad is ea í seo i do Chill Dara ach gach aon scór sa tarna leath fachta aici siúd. Ceann ana-dheas ar fad aici. 5 neomataí 50 féachaint síos ar an gclog ach cuirfidh an réiteoir 5 nó 6 neomataí eile leis sin. Abby Shields amach leis an gcic amach, amach i dtreo lár na páirce, amach i dtreo Carla Rowe, sin í an sprioc agus buafaidh Carla Rowe an liathróid agus suas na páirce a raghaidh sí. Carla Rowe cóngarach don taobhlíne ansan agus, bhuel, Bleá Cliath anois ag faire ar an gclog thíos ansan sa chúinne, 4, 17, tá an obair cruaidh déanta acu, tá an scór curtha in airde acu, an dhá chluiche sa ghrúpa buaite acu, beidh siad ag imirt age baile sa chéad bhabhta eile. Jennifer Dunne anois ag imeacht ar an ionsaí, Jennifer Dunne ag scaoileadh an ceann san isteach i dtreo Grace Cosk, gheobhaidh sí an liathróid ar ais, ní dhéanfaidh mar déanta go maith ansan aige, uimhir a 25 ansan, Lara Prendergast do Chill Dara, stop a chur leis an liathróid san. Ach beidh cic 45 anois aige Baile Átha Cliath anseo. Agus, bhuel, isteach le Niamh Crowley arís anois anseo. Tá an 10 neomataí sa bhosca caite anseo aici agus beidh sí ag teacht amach chun páirce arís. Agus Carla Rowe anois chun é seo a thógaint. Is í ag féachaint isteach ansin, raghaidh sí fada nó raghaidh sí gearr, raghaidh sí siar anois anseo. Siar i dtreo Niamh Crowley ar raghaidh sí agus Ellen Gribben anois amach do lorg na liathróide. Gheobhaidh Ellen thar n-ais é. Is í ag imeacht ar an ionsaí. Ellen an-láidir agus tapaidh chomh maith. Agus b'fhearr ábalta scór a dh'fháilt seo chugainn bean eile scór tuillte aici agus tá ceann aimsithe ansan aici. Bhí sé sin ag teacht mar tá Nicole Owens ag imirt go hiontach ar fad do Bhaile Átha Cliath sa chluiche seo agus ag féachaint síos ar an gclog. 7 neomataí 50 caite anseo againn ach, bhuel, cuirfidh an réiteoir 5 nó 6 neomataí leis sin mar bhí stop, cúpla stopadh anseo againn sa darna leath. Seilbh anois aige Mia Doherty. Beidh obair le déanamh anois aige Cill Dara anseo. Tháinig siad suas ón grád idirmheánach gan dabht anuraidh. Tá obair le déanamh acu anois sna cluichí dícháilithe. Beidh sé sin ar siúl i gceann coicís is dóigh liom. Caithfidh siad socrú síos anois is cúpla seachtain cruaidh traenála a dhéanamh. Seilbh ansan aige Claire Sullivan. Seilbh aige Aoife Rhatigan, raghaidh sí isteach ansan, an ceann san seolta isteach aici i dtreo an bean atá ag cruthú na fadhbanna sin, Róisín Byrne istigh ansan, Róisín Byrne, an féidir léi báide a dh'fháilt? Tá sé tuillte aici! Cill Dara anois ag cruthú fadhb éigin anois anso do cosantóirí Bhaile Átha Cliath ach arís siar ar aghaidh siad, scaoileadh fé scór anso agus curtha thairis an dtrasnán aige Ruth Sargent do Chill Dara agus í siúd chomh maith, tá scór tuillte aici siúd. Tá sí ag imirt ón chéad neomat do Chill Dara, níor chuir sí stop in aon chor le aon rith ná aon rud eile, bhí sí ag rith is ag rith is ag rith agus ag cabhrú leis na himreoirí timpeall uirthi agus bhí an scór sin tuillte aici. Arís Abby Shields amach gairid leis an gcic amach. Déanta go maith ansan aige Bhaile Átha Cliath ón gcic amach fhéinig, ní raibh mórán strain orthu inniu. Agus Lauren McGee anois, an-chluiche imeartha aici siúd chomh aici siúd chomh maith sa líne leathchúil sin. Sin í an líne dainséarach ag Baile Átha Cliath inniu. Tosnaíonn siad gach aon gluaiseacht seo chugainn bean eile a bhí an-mhaith ar fad ar fad chomh maith, Jennifer Dunne. Is ag féachaint ar an gclog anois, níl ach 2 neomataí den am le caitheamh againn. Is cé rud eile a chuirfidh an réiteoir leis ach déanta go maith ansan aige Niamh Hetherton, liathróid sin a dh'fháilt thar n-ais. Bhí stracadh ar a gheansaí ansan, ní dúirt an réiteoir aon rud. Ba cheart go mbeadh cic saor ansan aige Bhaile Átha Cliath. Carla Rowe chun ceann eile a dh'fháilt ach ó, cad déarfaidh an réiteoir linn? Déarfaidh an réiteoir go raibh sí istigh sa bhosca nó rud éigint. Ní hea, bhí stracadh ar a gheansaí agus bhí an ceart ag an réiteoir ansan mar cheapas féinig go raibh stracadh ar gheansaí Niamh Hetherton ansan. Agus bhí cic saor tuillte ansan aige Bhaile Átha Cliath agus anois caithfidh Carla Rowe scór eile anois a dh'fháilt anso di fhéinig. 3, 5 scórálta ag Carla Rowe, déanaim amach sa chluiche so go dtí so. Ach is féidir liom 3, 6 anois a scríobh síos tar éis an iarracht so is dócha. Curtha thairis an dtrasnán go maith aici, gan aon dearúd. Agus sin nach mór 60 neomataí buailte linn sa chluiche seo, ceann eile fachta ag Carla Rowe ansan agus 3, 6 aimsithe aici sa chluiche go dtí seo, mór an méid. Seilbh anois aige Anna Donnelly do Chill Dara. Cífimid cad déarfaidh an maor anseo ar an líne linn. Mar gheall ar cé mhéad neomataí eile a chuirfidh sé leis an gcluiche seo. Seilbh cóngarach don dtaobhlíne ansan. Déanta go maith aige Mia Doherty é sin a dh'fháilt thar n-ais. Mia ag imeacht ar an ionsaí anois anseo. Ellen Gribben. Agus cad é a déarfaidh an réiteoir mar gheall ar am breise? Ní déarfaidh sé faic in aon chor linn. Mar 60 neomataí cruinn díreach caite sa chluiche seo ní chuir sé faic in aon chor leis agus dúirt sé bhfuil a dhóthain feicthe aige Mar an bua mór curtha suas aige Bleá Cliath sa chluiche seo, 4, 19 curtha suas acu siúd, Cill Dara, 0, 9 agus, bhuel, ag féachaint síos ar an liosta anseo, an damáiste déanta ansan ón 20 neomataí a bhí caite ar an gclog, chuir Bleá Cliath an bhróig síos agus i bpaiste nach mór 10 neomataí bhí na scóranna ag teacht tiubh, tapaidh, te agus gach aon scór fachta acu nách mór ón imirt agus Carla Rowe, sin í an bean a dhein an damáiste ar fad amuigh ar an bpáirc tráthnóna do Bhleá Cliath. Agus, bhuel, 3, 6 aimsithe aige siúd. Táim ag déanamh amach anseo na scóranna ar an liosta seo. Agus, bhuel, ag féachaint síos ar an liosta chomh maith, Hannah Tyrrell, 0, 4 aimsithe aici siúd. Agus, bhuel, beidh Mick Bohan agus Bleá Cliath ana-shásta leis an taispeántas anseo tráthnóna. Tá siad cruinn díreach isteach sa chéad bhabhta eile agus beidh siad ag imirt go baile sa bhabhta sa bhabhtaí cluiche ceathrú ceannais. Agus, bhuel, do Chill Dara, bhuel, beidh obair le déanamh acu sna chéad bhabhta eile. Beidh siad siúd ag imirt sna cluichí dícháilithe anois agus, bhuel, cúpla gortú fachta inniu acu. Beidh siad ag súil go mbeidh na himreoirí sin ceart go leor. Ach, bhuel, bean amháin a sheas amach dóibh san ná Róisín Byrne a bhí ag imirt istigh sa chúinne agus bean eile is dócha, Grace Clifford amuigh i lár na páirce. Agus creidiúint chomh maith do Aoife Clifford atá ag imirt thiar ansan sna cúlaithe acu, ag caitheamh geansaí uimhir 3. D'imir sí siúd ana-mhaith chomh maith agus i bpaiste dainséarach ag Bleá Cliath i gcónaí. Ach sin é anso ó bPáirc Mangaird anso i nDroichead Nua. Siad na cuairteoirí anso tráthnóna, Bleá Cliath, atá buacach anso le scór mór millteach, 4, 19 curtha suas acu siúd, 0, 9 aige Cill Dara. Go raibh míle maith agaibh ar fad age baile. Mort agus síos tríd an lár anois atá Cill Dara. Tá spás aimsithe anois anso ag Ellen Dowling. Cad a dhéanfaidh Ellen leis seo? An ceann san seolta isteach agus thairis an dtrasnán ansan ag Ellen. Ach bhuel, an féidir le Cill Dara stop a chur leis an liathróid seo? Hannah Tyrrell ón spota céanna a bhíonn sí i gcónaí. An ceann san á crochadh go maith agus thairis an dtrasnán agus scór fachta aige uimhir. Cad a dhéanfaidh Carol anso? Tá dainséar ag baint leis seo. Tá sí imeacht isteach i dtreo an bháide. Scaoilfidh sí féig. Bhfuil scór eile fachta aici? Tá. Beidh an brat bán imeacht in airde. Scór an liathróid a chaitheamh isteach i dtreo imeall na cearnóige is iad isteach arís anseo. Sé bean atá ag imirt istigh sa chúinne. Bhfuil sé sin curtha thairis an dtrasnán aici? Tá. Ag uimhir 15 ansan. An féidir le Nicole Owens seilbh éigint agus scór a dh'fháilt anseo? Leis an deasóig. 20 slat amach ón mbáide. Bhfuil sé sin cruinn? Tá sé cruinn. Agus beidh an brat bán imeacht in. Lauren McGee anois is bhuel, bean amháin tar éis éalú isteach ansan, b'í Orla Nolan a bhí istigh ansan is an ceann san, bhuel, féachaint go maith a bhfuil, tá ceann eile aimsithe ansan acu. Arís isteach i dtreo an lár anso. Cuma dainséarach anois ar Niamh Donnellan anso, Niamh Donnellan ag cur bróig leis seo agus ceann eile curtha thairis an dtrasnán acu. Smachtaithe istigh ansan ag an lántosaí tá Niamh Hetherton, níl éinne cóngarach do Niamh, scaoilfidh sé fén sprioc anso ach an ceann san seolta idir an dhá pholla istigh ansan agus scór eile aimsithe aige suas anso ach déanta go maith ansan níl an liathróid tite isteach ansan is cuirfear stop ansan ar an líne ansan leis ach ní bheidh faic le déanamh ag Carla Rowe ach an liathróid sin a Níl éinne ag lorg chun smacht a chur ar an liathróid seo. Seo chugainn Niamh Hetherton imeacht i dtreo an bháide, scaoilfidh sé fén báide anso, cuirfidh sé dorn leis seo agus ceann eile fachta istigh ansan ag Bleá Cliath. Scór anois, ag imirt istigh sa chúinne agus arís Róisín Byrne anois ag cruthú fadhbanna, scaoilfidh sí fé bháide anso agus an ceann san curtha thairis an dtrasnán aici agus riail an bhuntáiste in úsáid. Cic saor tógtha amach ansan dos na cosantóirí anois agus bhuel féach seo chugainn na bean na báidí, bean na báidí imithe isteach arís ansan agus ceann eile aimsithe thiar ansan do Cosantóirí Bhaile Átha Cliath, Gheobhaidh Byrne an liathróid ar ais arís. Is ceann an-dheas ar fad ar fad is bhfuil an brat bán imeacht in airde. Ba cheart go mbeadh an brat bán imeacht in airde. Caithfear scór éigin a dh'fháilt amach as an ghluaiseacht seo. Seo chugainn anois Byrne. Byrne an-dhainséarach ar fad. An ceann san seolta isteach ansan aici agus thairis an dtrasnán. Agus, bhuel, imreoir anseo, níl fhios againn go fóill. Níl aon lámh curtha in airde ag an réiteoir mar tá Caoimhe O'Connor ag gearradh siar anseo. Ní bheidh faic le déanamh aici ach báide eile a dh'fháilt anseo agus Bleá Cliath ag triail rud éigin a chruthú anois anseo. Róisín Byrne ag cruthú fadhbanna do Bhaile Átha Cliath sa darna leath agus ceann eile fachta ag Byrne. Ana-imreoir ar fad is ea í seo i do Chill Dara. Ach gach aon scór sa tarna leath. Ellen ana-láidir agus tapaidh chomh maith agus breá ábalta scór a dh'fháilt. Seo chugainn bean eile, scór tuillte aici agus tá ceann aimsithe ansan aici. Bhí sé sin ag teacht mar.